Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, kang hoi lai chul dingin, thahna ni athon lhung. Na chunnu nao bu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, tui don lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gon ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun samlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sing in hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei. Jin Pakai jin na vaikun na vailhun a na ching jing ham? Psalm number 121 chang 8. Anikho tarik 8, lha 1, kum 2025, Wednesday, aphat 11 AM. Amun Pu Haopilun Kipgen, in mun ward number 1 KMC, in thempu Reverend Khuptinlal Hangsing, Church Pastor KSBC, phat homtu Pu Lunjagou Kipgen, Head Deacon KSBC. Phat patna vahchoi la, nungah Kipminnei, phat patna thangvahna tao Pu Lalkhohen Deacon, lemna thusei Pu Ngamlen Kipgen Bepu, Pute phat, one, two, three, maicham pedohna Pi Chongsimi nu, Houbung Secretary phat, Labung Baptist Youth Department, Kinthing phat, Kinthingpu, insung mite phat, vahchoi la sah, nungah Chingnu Kipgen, ani agangte phat, anute phat, houlimna, VA, Women Wing, KYA, ward number 1 ho. Houbung ho phat, TBA, BBC, KCBC, BBBC, KSBC. Hiche a hi TBA ahoulima le amaho. Houbung sunga department nal jut henlang Women Society jong le hung houlim ding, BBC a, chutama KCBC a, BBC a, chuteng le KSBC a, tabang chu hung che lha ding ahi. Abana chun vahchoi la sah, Golhang Sasang, Kinneinu phat, Gamkunte phat, kipa thuseina, Pu Mangsei Kipgen mipa, phat chaina le, ankon annehna dinga taona, Pu Hechon, Deacon KSBC. Hiche a program a jaolou, kahoulim nom e ti ho, phat mun hung thum jongleu kahin peh lou ding ahin. Program a kijih banga hi kahin tolhah ding ahin, hijeh chun, program ikipat masang uvin, tuni nikho hi, program a kamin achong poi, kahoulim nom e ti ho in, jou teng le program in suhboi louna ding uvin, phat chomcha kahin hon ding ahin, hiche sunga hi, Ahoulim dinga kigo i um uva le, phat chomkhat kahin hon ding ahi. Ahoulim nom nom talou le program patna nei ta ho tin kahin simdohna dungjuiyin program chu ichoi cheh diu jong katahsan in, tuin phat patna dinga vahchoi lasa nungah Kiminei kahin kouvin, aman asah chai chai teng le keima vel din louvin Pu Lalkhohen, Deacon KSBC in kipatna taona eihin manpeh diu ahi, tun nungah Minei kahin kouvin ahi. Taona nei ute. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, lungset le khotona a dim hingjing ka Pau Pathen, na lungsetna vangin tuni nikhon chulai insunga chanu Ningjoujang insung dalha a inchen sem dinga nangma thutep dungjuiya, nangma mina hiche insung le houbung sung khosung dalha dinga, anu apa insung mite hon program ahin sem ho pan thei ta dinga, damna hinkho le phat pha eipeuva nangma nahi jeh in namin loupi sangtah in ka thangvah e. Ka phan ho le keiho na khut na hung kilhan in, chenga chu eihiu Hingpu Pakai Jesu Christa mina ka boncha diuva ka thum ahi. Amen. Program bancha lou hitin, lemna thu eiseipeh diuva Pu Ngamlen insung bepu kahin kouvin ahi. Pathen mapuina ichanna ho, tuni nikho leiset mihem tahsa lungthima ana kihoulimna ho, tunia Pathen mapuina a molso thei a phat pha phat ho imu thei jeh uvin Pathen thangvah masapen u hitin. Chuteng le insung mi program ijat kigong jongle Pathen apan louva ahile, tuni nikho pha hi imu lou diu ahi jeh hin, Pathen ithangvah uvin. Tuni nikho a insung mite in ngailutna ahilouleh eingailu uva, mun chom mun chom a toh le tham, jat chom chom um hen lang, chuteng le boina jat chom chom um jongle, insung mi ngailutna a, sopi u le nao, eingailu cheng ho, nang kalson cheh thei uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Abana, tunia thempu a eipanpi pau ahin, chuteng le ho lamkai ho ahin, chuteng le adang dang ho, Kaitheimanbi a houbung ho jouse jong kikou ahin, ajou teng le amaho jong hung thou diu ahin, amaho sese chunga jong kipa thu ahin kisei in, chuteng le tuni nikho a hiche program iga man lonauva gamkon te ho jong, program jat chom chom um jongle tahsa damsel a nangho jong nahung vailhun thei jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Chanu Neo Joujam, Joujam Kipgen, anu le apa insung mite ho, leiset chunga hi chanu khat ahilou le chapa khat, ichonnau, ikhanna ho dan thenga jinei thei a dinga chanu khat ahilou le chapa khat kihin sindoh, kihin vahdoh kiti hi Pathen panpi lou a hi ima ding jou lou ahi hin. Ka bete nupa chunga jong hitobang chanpha channa chunga na, amani jong Pathen phattheiboh achanna chunga na jong, achunga na kipa thu kasei in ahi. Tuni nikho a hung kalsong u le nao, sah le lang a nabonchakei uva i program ho jouse hi nangho jal a lolhing ahi a, program kichai teng jongle insung mite langa konin neh ding ho, don ding ho ahin kisem kit in, hiti ho jouse jong chu avel a kin le pon kit talou ding ahin, akichai chai le an nei nehpeh soh kei diu ahi ti chu nangho koma kahung tao kit ahin. Tuni nikho a kin kipatna dinga lemna thu chomcha kaga seina chu hichan chu hitante, kipah e. Aban cha u hitin, tuin pute phat khat ni thum kitin, pute ahoulim dinga kigo ho jouse naphat mun nalu ding uvin kouna kahin nei uve. Pute phat ahung kiti le, kaga ngong kai jep e. Anung lang tan kipang nante kati e. Ahinla ipi le, Pathen lungsetna chang uvin, tuni nikho pha, eiho a kona lou a, Pathen a kona imu uva, chulai katunu lhahdoh ding kin chungchang a kimangcha thei dinga, hinkho le phat damna eipeuva hatchungnung pen Pathen kathangvah ahi. Chule lemna thu lang dang vang hin sei tahen, bepa sei chu kaman sei su ahitai. Houlim jousen lemna thu mama ipat ji, pat ji u le ahithei ji. Chuchu aboncha le bepu sei jong chu kei sei ahi jeng e. Kei sei jong chu bepu sei dan a kagel jeng e. Kakipah e. Hitobanga chanu lhahdoh thei kiti hi ivetna ahile, koi pouvin adei a angai lheh vanga abol theilou, atoh theilou ahi. Ajeh chu hiche ivetna ahile, atamjo hi minu a kon hung hi ji ahi, jeh in, adeh in. Katupa Haopilun jong seidan kate. Anu Jonis jong si chunga kakipah ahi. Ajeh chu chanu houdan thenga lhahdoh thei kin khat bolpeh thei. Ahin gondoh, ahin tohdoh ahi. Anu jal a kon ahi. Hijeh hin Pathen kathangvah ahi. Chule kei hi ahi a ahile pute kiti cheh jongle kei apa pute kahi. Katupa cha chu katu jong ahi thotho e. Ahin tuni hin katunu hi sempeh ding, bolpeh ding thil chu dei lheh katin hijongle kanei kahou tolou jong hitheilou ahi. Hijeh chun Ipi hijongle, Pathen min in phatthei boh ing kate, ti ahi, kahung dingdoh ahi. Hijeh chun, phattheina kiti hi, adeh katunu Joylam in. Tua hi jinei ding hitan, nakalson ding hitan, amasapen tah in, nakalsonna insunga, namajonna a, nache teng le, nachena ten, nalhunna ten, namajonna ten, amasapen tah in, khosah them theina le, dam theina le, ngailutna in ana welcome un ti hi kadei pen tah ahi, nana welcome diu kadei pen tah ahi. Ajeh chu, hitobang a ki welcome thei lou mi kium nalai ahi. Ahin, tuna kin, kasei nompi pen chu, tam vang tam sei pong kate, tam sei le, u le nao houlim ding tam tam ahi. Pute khan nai tin tin, phat chomse sei taleng, hithei kit lou ahi. Phatthei kaboh nomna pa seh seh lai chu sei ing kate. Hia chu tuna katunu hi nakalsonna, incheng in lang, damthei in lang, phatthei in lang, hingsot in lang, nachenna sunga, minu dih, minu pha, minu hoi. Ateng le, Christian insung khat semda nakiu, nadungjuiya, Christian insung khat hin tungdoh teitei ding kati min ahi. Christian insung tungdoh theilouva, hinkho man um ahi. Ajeh chu, tulai leiset in phatapon. Adeh in katunu, nahet ding khat adeh. Natsat kiti atam atam hi. Leiset chunga jendam theina um in, jendam theilouna um in ahi. Cancer na jen thei ta, kijen thei ta je. Ahin tuna kin nanei lou dinga kadei chu ipi ham itile, insung natna. Insung natna kiti hi ajat tam ahi. Aji ju naloi lou le ai naloi. Acha ju naloi lou le ai naloi. Hiche khu kijen thei lou ahi. Hitobang chun na insung vo hih hen kati a kati kabol e. Hitobang insung lou khu ilou vang kijen thei lou ahi. Cancer sanga kho ahi. Hijeh chun, nang jong, hitobang in dinmun a ding lou dinga chu ipi nagel ding ham tia le. Amasapen tah a Pathen a nadin ngai. Pathen a um mite, Pathen a kingai te, Pathen in adalha ngai poi, adalha lele. Ajeh chu ama kingai hita le Pathen in jong phatthei aboh ahi. Chule, tun, kangah kata. Apite dol ho, apite ho, itunu, thilpeh nom, khoi nom, nei na uva, tun hung pe un lang leu tun tante. Hung dol lai uva. Akhoi he, hung dol lai uve, he, kin thol hung dol lai uve, hung teu le, pe tauvin te. Tun chan kei a ding katunu, Pathen mina phatthei kaboh nom pen tah chu. Na inchenna a damthei lang phatthei jin lang, na insah na inlhang toh lunghat thahat hin lang, adeh deh in. Mi anchang tin na kivit um jongle, nangma anchang tin vang din jing jeng hen tia phatthei kaboh e Pathen mina. Anchang tin dim jeng jeng ding kiti chu ima jouse akom ahitai. Mihem chu anchang tin le alhasam anchang tin dim thei lou um ahi. Amavang na kalson insunga Pathen phatthei boh chang in lang, Pathen lungset chang in lang, Pathen vetsuh nom mi hin lang, inchen khosah lam a jong, Pathen thu lam a jong, lhagao thu lam a jong, khangtou in lang, machal in lang. Na anchang tin akivet um hih beh hen, dim jing jeng hen, tia. Hatchungnung Pakai Pathen mina phatthei kaboh e. Ka houlimna chomcha chan chun nga tange. Pathen phatthei boh hen. Pan, chanu hitin pute chu ahoulim ding adang aum talou le, maicham pedohna Pi Chongsi minu ama phat kan pe ahi. Tun houbung secretary pa phat hintin, ama in aphat ahin kilah chai chai teng le, Labung Baptist Youth Department keima vel din louva na phat mu nan kilo ding uvin, hetsahna kan nei jin, tun houbung secretary pa phat kan pe ahi. Masang, Chanu nungah Ninjoujam sopinu, houdan thenga akin neina dinga, houbung langa kona seiphatna lekha simdoh theiya phat pha eipeh jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe in. Akin neina ding chungchanga houbung in kholna le seiphatna ahin kijih in, ahin kitahlang in, hiche hi keiman simphongna hin nei kating, kahin simchai tengle, tunia kin thempu a eidinpeh diu, Pu Pastor Reverend Pu Khotna pehdohna kahin nei ding ahi. Office of the Keithelmanbi Solam Baptist Church, Kuki Baptist Convention, Gambih number 5. Church recommendation, nungah Ninjoujam Kipgen hi Keithelmanbi Military Colony Village, Kangpokpi District, Manipur a cheng ahi. Keithelmanbi Baptist Church, KBC, Gambih number 5, houbunga Baptist member lhingset khat ahi. Chule ama hi houbung sunga tahsa le lhagaova sinthei um le kineppi umtah khangthah khat ahi. Nungah Ninjoujam Kipgen in houdan thenga aji neina ding ahin, houbung in kholna akinei jin, houbung kivaihomna hihen, amichangval hinkhoa hijongle, houdan thenga aji neimona ding imacha akimupon ahi. Hijeh chun Keithelmanbi Solam Baptist Church, KBC Gambih number 5, akaina houbung in hiche seiphatna lekha hi kipah le thanom tah in ahin kipen ahi. Pathen in nungah Ninjoujam Kipgen le amajonna insung phatthei hin boh tahen. Pakai lenggam a natoh khompiu, keima Lenmilal Kipgen, Houbung Secretary, Keithelmanbi Solam Baptist Church, KBC number 5. Kintheng pu phat hung hi ding ahi, ahitah jeh in, tuni kintheng ahin toh masangin, ama hung dindoh masangin, Tuni kina hung jao ho, maicham koi nom imu uva le phat chomkhat in hung in kating, maicham koi ahung kichai chai teng le Pu Pastor in kin theng ahin toh dingin hetsahna kahin nei jin, tun maicham koi nom ho phat kahin pe nahi. Pathen lungsetna jal a tunia nungah Ningjoujam Kipgen, houdan thenga lhahdohna le vangthoupehna kin gonte ho eimusah uva achunga Pa Pathen thangvah in umhen lang. Nungah gollhang hoa konin vahchoi la ngaitah jong ijao uvin, amaho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Tuni hi phat sautah hin napom kati. Pathen in phat hoi phat pha eipeh in, nikho jong apha in, weather jong ahoi jin. Tuni chan geiya Pathen phattheina ho idon jing thei jal uvin Pa Pathen thangvah uvin ahi. Taona hin ning kati. Ngailutna sangpen a eingailu Pakai, nalungset kidang tah neichan uvin. Kaphat lou man keima kahi uvin. Kasei diu kabol diu ijakai jouse nakhut a ilhan uvin thangvah pon eingailu ahi jing ka Pakai Jesu Christa min in katao u ahi. Amen. Tuni hin kavet na hile, kipa um kasah tah khat chu, alhangpia eiho program igon teng uva hile, nang hi, hiche nan sei ding, nang hiche nan bol ding ahi ti um behseh hih jongle, abi, abi cha hi program a min chung ho hin asei ding, asah ding, abol ding um soh kei ahi jeh hin, hoi kasa in, pha kasa in, hichea kin theng la ho in jong asei ding um ahin, abol ding um ahin, eima sei ding dol cheh in kisei uva, eima bol ding cheh in kibol teng ule program chu ahoi a hung hoi ahi. Hiche ma bou chu tuni hin ihung chal uvin hoi kasa lheh jingin, phat hin la ho, masanga phat hin la ho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin sopiu Ningjoujam hi houbung in ama hi dan thenga ji nei thei ahi, ati jeh ahi, hiche kit in kahin lah ding ahin tin. Houbung in recommendation chu ahin simdoh tan, houbung secretary pu in, ama hi Pathen Christian te chonna dungjuiya houdan thenga ji nei thei ahi, ati jeh ahi. Tunia hi kin hi, kin theng pa hin bol diu hin tin. Kakipana tah khat chu, akihou cheh lai dinga thah kahi nalai jin, aman jong eihe behseh nai pon tin, ken jong kahe behseh nai pon, hijongle tunia hi vangpha kakisa in, masang jong ma jong tarik 4 a chun gollhang khat a kache in, akin bol in kapang in, kasei jin, tunia ilhahnu kamu ni toh, ilhahnu kipat na hi kati ahi. Chuma bou tuni jong kei vangpha kakisa in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Tunia nungah Ningjoujam a dinga themcha khat saulou kahin sei nom chu ipi ham iti ahile, thupi chun tua pat tonsot tonsot geiyin Pakaiyin navaikon navailhun naching jing hen, Psalm 121:8 ahin. Hiche chungchon a chun kasei nom chu ipi ham iti ahile, tuni hin ama jong hi tahsa lama ivet jongle pilhing lam chu amano tan, jineina dinga hin tahsa lama jong kibuhna nasatah nei ding katahsan in, hiche toh kilhon a chun lhagao lama jong hi minu khat ahina dinga hi kibuhna nasatah nei tah ding katahsan in, mi ji khat hi ding a jong kibuhna nasatah nei ding katahsan in, mo khat hina dinga jong kibuhna nasatah nei tah ding katahsan in, hichun ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Hiche kigot jing lai ahi. Pathen Thu a kona themcha khat iga mu nom point thum ham kaga sei nom in, tuni hin Ninjoujam in na jotna dipa, na loi dipa hi na jabol ding ahi ti chu Pakai mina iga kitem nom u ahi. Na ji dipa hi, na jot dipa, na ngailut pen pa hi, na vet teng le Pathen lima na mu ding ahi chu. Pathen chu kimu lou ahi. Ahinla, Sarah in Abraham chu Pakai tia ana kou e ti chu, aloupi sah dan chu, hiche ma banga chu nangin jong, ama chu apasal dipa hi amel jong kahepon, koi ahi jong kahepon, ipi abol ham jong kahepon, hijongle, na pasal di ahi tah jeh a chu, jana neitah a, na ji a na nei ding ahi ti. Ipi dinmun um jongle, jana neitah a, ji a na nei ding ahi ti. Chule ama hi insunga na lamkaipu hi jing ding ahi ti pa hi sumil lou ding ahi. Ama lhaving noija, Pathen puihoina noija, a Pathen chu number one hi thotho nante, hijongle insunga chu muthei a dinga hi na pasal ahi ti pa hi na hin sumil lou ding, na kivotna bana hi themcha khat ga thum u hintin. Chule nang hi, hiche pasal pa kithopi ding nahi ti pa hi na hin sumil lou ding Pakai min in kitem in ahi. Ipi jeh ham itile, Pathen hin pasal pa chu achanga um chu pha asapoi ti chu, akithopi ding khat sem e ati. Hichun akithopi thei ding numei khat asempeh e ati. Hichea dinga chu ima jouse ijakai a hi akithopi ding nahi ti pa hi hin geldoh jing in ti chu Pakai min a kitem u ahi. Abol thei lou bol ding, akithopi ding ahi, na kalson ding ahi ti pa hi iga kithum um nom u ahi. Chule abana chu kipilutna, angsunga na kipilut ding ahi ti ahi. Numei ho, na pasal teu thu noija um un ati chu Bible hin i vet vet a ahile, houbung hi Christa thunoiya um bou ahi ati kit chu. Tahsa le lhagao a hi i vet a ahile, numei ho hi na pasal teu thunoiya um un ati. Hichu kalsei be ding behseh umlou ahi. I um popo ahile, Pathen deisah hintin, Pathen vetsah hin, Pathen thu chu i nit ahile, damna hi ding ahi ti. Tahsa le lhagao a ahoi ti ding ahi jeh chun, tuni hin, Ningjoujam in hiche point thum seh seh i ga sei u hi na hin geldoh jing ding, Pakai min in kitem in. Hicheho jouse chunga chun, achaina i ga sei nom u chu, Pakai na Pathen, i Pakai Jesu Christa hi na kikolchah jing ding ahi, chu achaina ga sei nom ahi. Tahsa hi lhagao a hi, number one a hi Jesu Christa i nei lou ahile, leiset a na jot pa jong hi, nang tabang mong lhahsamna dimset nei ding ahin, lhinlelna dimset anei ding ahin, ahinla, na ngailut pen ding leiset chunga hin, khonunga ding ahin, na ngailut pen ding Jesu Christa ahi. Ama hi number one a na koi jing ahile, insung hi nop ding ahi ti. Sopite ho, tunia hi themcha khat i gel diuva kanei khat chu, mihem a kingaisang Pakai a kisel phajoi ti. Leng chapate a kingaisang a chu Pakai a kingai a, Pakai chu kiselna ding chu aphajoi ti pa chu, nan sumil lou ding chu Pakai mina kaga ti mai in. Mihem khat hi Jesu Christa a i kingai ahile, ipi dinmun i kiding jongle, kijou ding ahi. Hiche hi number one ahi. Christa a na kingai a, Christa a ijakai na hung tao jing a, ama mina, ama koma na kihou jing ahile, leiset a hi lungchamkimna umpoi, na pasal in jong na lungchamkimna ijakai na pe jou pontin, na jot ding pa, na ngailu pen pa jong hin, ichan in na ngailu jongle, Jesu Christa na ngailut sanga hi na ngailut lou ding ahi jeh hin, Jesu Christa na kikolchah jing ahile, na pasal in jong na ngailu intin, na insung mite hon na ngailu intin, number one a ama na kikolchah jing ahile, mi ngailutna na chan ding ahi ti ahi. Hiche pa hi, chomcha khat na hin chepi a, phatthei channa na hin nei ding chu Pakai mina kakitem u ahin, Pathen in na malama na hin mapui jing intin, phatthei na boh jing intin, Pu te a konin jong vang ham le vang ham na thumpi tauvin, hiche na chung chung na chun tuni hin Pakai lhacha khat hina in taopina kanei ding ahin, hiche houdan theng a lhahdohna le vang thumpina kin gon ahi toh kilhon ahin, taona khat kaneipi ahile, kanei chai chai ahile, ahung gamkon ho, houbung langa, houbung lamkai, amopo penpen in hiche lekha hi, houbung a kona recommendation hi, ihung lahpeh uva, hichea kona kei phat hung kichai ding hintin. Mipi ho, lunggil tah in, eina kiginpi uvin lang, taona hin nei jing kati, ogin in keima hung pang kati. Nungah Ningjoujam, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing hen. Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing hen, chule nangma ding nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Hallelujah, Pakai kakipah uvin namin kathangvah uve. Vahchoi ding alom, thangvah ding alom Hepa, tuni in naphattheibohna kachang uvin, kasopinu Ningjoujam Kipgen hi nangman phatthei naboh in, ama jong Pakai, nangma lam ahin ve in, kigotna nasatah anei jin, tahsa le lhagao va kigotna anei toh kilhon in Pakai, inchen ding jong ahin gel in, hiche toh kilhon in Pakai, nangma thusah abangin, nangma lung ahin hol in, ka Pathen, nangma deilam tah a, houbung ho hetpehna noija, houdan thenga, jinei thei dinga lhahdohna, kinte ho, mang thei a nalhacha in jong, achunga kakhut kangap ma Pakai, kataopeh thei jal in, hallelujah, kakipah uvin namin kathangvah u ahi. O thaneipen Pathen Hepa lungsetna dim jing, na lhagao thengin umpi jing phattheiboh in katao ahi. Hiche kasopinu hi Pakai, thilpha, thilhoi alunglut ahin, hiche ma banga chu nangma in jong thilpha, thilhoi ahinkhoa nahin peh jing ding katao ahi. Ka Pathen, hiche kasopinu hi Pakai, nangman phattheiboh in lang, avaikon availhun a Pakai, nangman nachin jinga, nangman namapui jing ding katao ahi. Mihem hina Pakai, jineina neina ding ahin Pakai, tahsa lam ngaichatna tamtah aumin, Pakai, nangman damtheina phattheina nahin boh jing ding katao ahi. Minu lhingkhat ahung hithei ding jong Pakai, nangman phattheiboh in ding katao ahi. Hiche kasopinu hi Pakai, van Pathen, tahsa lama ngaichat ho, cha le nao a kona jong phattheina hin boh ding katao ahi. Chapa, chanu, melhoi tahtah nangma in ama kona Pakai, nahin peh ding jong, hallelujah, Pakai, nang sung kataovin, namin kathangvah u ahi. Hiche nangman phattheiboh jingin Pakai, inchen khosah jong nangman phattheiboh in lang, Pakai, ahinkho jong sotsah in ding katao u ahi. Nang sunga hung taova Pakai, adei angai ahin thum teng jongle, O thaneipen Pathen Hepa, tunia nalhacha, ama dinga kataopeh ahi, ataona ho nasanpeh a, athum ho nangman napeh jing ding katao u ahi. Pakai, nei le gouvin phattheiboh in, sum le pai in phattheiboh in, damtheina in phattheiboh in, insung alhunna ding insung mite ho, kingailutna, kilungsetna, hiche phattheina ho naboh ding katao u ahi. Van Pathen, na lhagao in mapui jingin, chule adalhah ding insung mite ho jouse jong Pakai, nangman phattheina boh a, hiche adalhah ding ahin, ama jot ding ho ahin, ama jal a phatthei achan thei diu tin, nalhacha in, kasopinu hi nakhut a kalhangdoh in ahi. Tunin van Pathen, kin loupi tah te ho kabol u toh kilhon ahin, vang le ham nanga kona chan theina dingin, insunga minu in, maicham ahin semin, sahoi in ahin semin, sum in ahin semin, chule angailu chengin jong Pakai, maicham ahin choikhom uvin, hiche ho jouse nalhacha in nakhut a kalhangdoh in ahi, phattheiboh in. neisanpeh uvin, kasopinu a dinga phatthei chan ahi thei ding tin, thangvah tah thon eingailu uva hing jing ka Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Ai. Chuti ahi jeh chun tuni Wednesday, tarik 8 January kum 2025 ni hin, houdan thenga jinei thei ding ahitai tin, nungah Ningjoujam hi chulai houbung a kon hin, keima Pakai lhacha Reverend Khuptinlal Hangsing, Pastor KSBC in, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen min in lhahdohna kanei tan ahi. Pathen in namapui jing tahen. Ahung gamkon langa houbung lamkai ho khat penpen, amopo penpen in si, neihung lahpeh diuvin a Pastor pa hung tin. Pathen in houbung mite ho ahin, chule isopi teniu phatthei boh jing tahen lang, chule na program te ho Pathen in lolhing tah in nahin mapui tahen, kakipah e. Abonchauva hitin, insung mite phat na hin, bulpi pa hung masapen intin. Aman phat alah chai chai teng le, insung mite ho, ahoulim dinga kigo ho, aban ban a hung kitol ding uvin, hetsahna le tepna kanei jin, tun bulpi pa kahin kouvin ahi. Hallelujah! Pathen thangvah in umhen. Tuni nikho loupi tah eipeuva i Pa Pathen ahi jeh in thangvah in um jing hen. Tuni kakipah lheh in ahi, chanu Joujam in anu apa, api apu, insung mi, jumso le hela, Pathen ngailutna jal a, anu apa jou lhep lou, api apu jou lhep lou, chanu anei khah u hi kakipapi lheh e. Tunin apa in nahung teitei ding ahi tia eihung kou. Chule, chulai a kapu Demjalam damlai in jong MDC adingin, MDC adin lai in jong Leikot kiti kei in ahin apansa jin. MDC jong akai jin, government jep thu jong ama ahi. Hijeh chun, mi lungthim hattah inei u, kapa, kapun idalhah u jong lungthom hao aumin, tunin chapa ngaitah Pi Lun in nahung jao teitei ding ahi, ati jin tunin insung mi phatna eihoulimsah jin kakipah in ama chunga kipa thu kaphong e. Tunin ken jong kabol nom thil khat aumin. Tunia hi kin hi aum teng le, i kin u hi golvah ni aumin, golhah ni aumin, thi ni aumin, ajan ajan hi um ahi. Ahivanga hiche hi mi hi ahoulim ho hi subject a houlim theilou itam un ahi. Kei ti mi ti. Hijeh chun subject a houlim theilou dinga le houlim da ti chu ahi jenge ti e. Tuni hi golhah ni ahin, program kavet le ahoi lheh in ahi. Atamjo hi golhahna kajaona ahin. Achaina langa chun nulam ho phat akiti jin ahi. Ahile, nulam ho phatna hi Lamka langa T N Haokip le Khaipao MDC pa toh, khatvei kaga jao hon in. Ahile cha hi nulam ho phat ahin pe le, Khaipao hi MDC pa hung dingdoh in, pastor pa chu. Tuni a potdoh louva, ahile hiche laiya program a hi nulam ho anei thei a le ama hi ji neisah ahitai. Hia chu nangin dan thenga nalha hi ipi nabol ham. Suspend nache ding ti jeng chu. Hia chu hiche ho hi ihet lou jiu ahi, atamjo hi faction iche u ahi. Hia chu chanu hi kotphung a kal a achedoh teng le, Asopi ho, kichenpi sese pasal ho in nulam chu. Amaho in nulam hithei lou chu. Apotdoh teng le bou, jia kanei tia, ahung kile kit teng le, cha chu nulam anei. Hia chu tuni kilhadoh ding nu hi, hiche laiya nulam ho phat hile, hoiya dih tadong. Hiche ho chu kisei hi. Chule, eiho Kipgen ho chonnau chu, chonna khanna hi um ahi. Ahile, chonna khanna hi, mi atamjo hin, Lavan Sangkon pastor pa hi khatvei hungin, Inpipu chanu hi deitah a kalhah got ahitai. Ahinla aman hi, man le mol pa hi kilah da le tia kagel e ti chu. Kei hung doh chu. Phat a chu ken, nachanu hi nangailut nam, nachanu hi nangailut lou ham tunin gel in kati chu. Nachanu nangailut le man nalah ding ahi. Nangailut lou le vang man nalah lou ding ahi kati peh le alungdong ahi chu. Eiho Kipgen i custom u chu ahile, man le mol sil som te ahiuvin, hi toh da toh ahiu chu. Hiche lhai thei lou chu. Ahile, alangkhat a chu, chanu man hi mi atamjo hin ala lou itam uvin ahi. Ichanu chu aga ji nei a, cha anei lou teng le, nang tabang man nei lou teng, tokah tah hin peh le, anu apa kilung kit chu la. Cha chu gal kipan ta chu. Ahile, chanu man chu ilah talou jeh a chu, athi ni le damlou sel chu kila thei kit lou chu la. Damlou sel adal thei talou jeh a chu, atute ho lou man adal thei kit lou chu. Hiche lai jeh a hi ipu ipa in, man le mol thupi tah ana sei pa hi hiche ahi. Hiche ho hi. Anina, thina teng le, kosa kiti khu ipi a kibol ham. Achapa, anu apan, kosa abol chu. Midang kibol thei lou chu. Hia chu midang in abol teng le, sen chu ama hung lengdoh ji chu. Hia chu man le mol ipu pan nasei hi, sil som te ahiuve, ti Lamka langa hon, Paite ho, Hmar ho, Lusei hon. Sadar Hill langa numei hi kichenpi ding kakicha uve. Aman atam behseh e tiu chu. Ahile kahung toukhom uva kakihou uva le, katom dungjuia chu, 100 ilah le 10 a kai jongle sil som e, kingailut le. Dangka 1000 ahi jongle, 100 a kai jongle sil som e. Engbol teng le, sil khat a chu dangka lakh khat khat idei te lakh 10 jeng ahi. Hiche chu ahin kingailut le kingailut louvin apo ahi jeh chun, ipu pan dumum bong khat in jong man akichai thei ti pau chu. Hiche chu ahi bou e kati le, he kate, kahet khel uve ti chu. Hia chu insunga hi iga gel a ahile, man le mol lah lou ding te ho jong isei uve. Kalhang sung uva hin, man le mol la lou khat aumin, ajipa hin cha nei talou, cha neipeh tapon ajinu hin. Aneipeh lou phat na chu, nang tabang man neilou, kitna in akiche kit tan. Avoh le jam ta chu. Ajam phat na khat te hung kon uva, a in lou jep sen uva, agari akitoldoh a, athil keu se toldoh a, achanu kipohdoh tau chu. Pohdoh phat na chu aman police a FIR number apan khum a abol a le. Avohset jouse jong adit u, agari akoidoh jong ale ga, aga peh kit u. Ahivang ahinkho kihou talou chu. Hichu man neilou phatchom ga chu. Eiho hi katom dungjuia numei hin lungman aneilou chu. Pasal in lungman anei chu. Apupa hin, janga athi kha le, sakeng kakhai ding, kena athi kha le vang, imacha kasei lou ding ati chu. Thisen athi a nei le, nalungman kadal talou ding ahi. Amavang thipha nathi le, nalungman kadal ding ati chu. Ahile numei hile, damlou sel hi, man kituna khu sel som te la, damlou sel dalhah chu la. Ama chanei, chanei lou thu umlou chu, ache a le, cha ganei a le, apasal te vang chu la. Pasalten kipui a chu, cha tamtah nei jongle pasalte vang chu. Anei lou jong pasalte vang chu. Cha nanei poi ti man a chu damlou sel chu hut thei lou pi chu. Damlou sel chu kila thotho ahi. Hiche. Hia chun, tuni hin, kaga gel dan a hi. Chongmo Hailam a kila kiti hi, Chongmo Hailam kiti itobang ham. Vaphul te ucha jong chu anaopa achon ni chun aupan ahung lam u chu la. Chunga vakol alam in noiya khannou gol in, khannou gol kathoi ti chu. Ahile, hiche Chongmo Hailam ki, tuni ichanu hi adeitah hung kipui u chu. Adeitah hung kidoh u le, anu apan aphalpeh u chu. Amani kidei hon chu. Akidei hon a ache le, tuni hi Chongmo Hailam kiti chu, tuni ahi. Chule mi atamjo hin, anumeinu hi nilhum masanga, khojin masanga, khomol chu chedoh teitei ding. Ajeh chu khojin alap thei lou ding, tina chu, ipu pa chun. Chule soldoh teitei ding. Jan ahile, khovah alapsah lou. Sun ahile, nilhum alapsah lou ahi. Chule, amounu atehpi hin anunga samthao aman tamtah anunga achoi a, athekhum ji. Chongmo Hailam kiti chu chu ahi. Chule, anina hin, Captain Sa kiti hi, itobang chu Captain Sa ham. Captain Sa hi thum ache in ahi, eiho hi. Sungtan Sa jong kitin, Sumtan Sa jong kiti e. Captain Sa kiti hi, kei le kagolpa hi kakingailut jeh a chu, kachate ni hi, eini kingailut jeh in, ichate ni kichensah ding, amani kidei lou chu. Akidei lou hon jeh a chu, nangin nachanu nachin ding, ken kachapa kachin ding. Ankong khat kisem a, chu Captain Sa kithat chu. Anumeinu hi, ajinei kha le, pasalpan. Pasalpa koma chu atha chu ale ding sil khat apeh ding ahi. Chuchu Captain Sa kiti ahi. Amani akidei a le Captain Sa tha ngai lou ahi. Chule Sungtan Sa kiti hi, ipute chanu hi, igadoh teng a le, ipute chanu a chu, asunga kilut a chu, Sungtan Sa nati kit u chu. Chi Sungtan Sa. Captain Sa, Sungtan Sa, Sumtan Sa kiti khu. Akidei hon a kichen ding ahi teng le, Sumtan Sa ti teng u le chun, ta tuni a hi, tarik ijat ni a hi, ichanu ilhadoh u chu. Jan lha chu akou diu, Sumtan Sa ti chu man le mol tuna asei ta chu. Tunia hi kachanu hi, kachanu hi kadei ta kalha ding, anikho ken kakitep ding a le, ankong kasem a, akipui dingte koma, hung uvin ta kou a, nikho idei ta kitep ding, ankong chunga chu idei ta kisei ding. Ti chu e, sa kitha kiti chu. Man le mol kiti hi, chonna dol a ipu pan ana sei dungjuia chu man le mol hi alou thei lou a sei teitei ngai hi. Haipi a khatvei kakiphin in ahi. Haipi a khatvei gollhang ni hin chanu hi man le mol um le la Pathen min a kapehdoh hi. Hia chu apa koma kasei. Ipi nabol a chanu hi aman umlou a nasol ham? Man le mol hi nangho kichepna thei ham? Kipgen, Bahkai bulpin katuh uva le, nangho Haipi ten ipi nahe nom ham kati chu. U Thangminlen dam lai a kakinah a hon chu. Naleu ding kati chu. Chule, agupna a chun, pupan phatthei aboh ti hi khat um e. Tunia apupa hi hung ding, acha choi ding, achunga akithinsah ding, phatthei aboh ngai chu la pupan. Ichonnau dungjuia chu. Chule, Sagina hin, satha, numei satha hi thum um ahi, thum vei um ahi. Sa masa hi, ahap teni akipoh ding. Sa anina channa chu nulam achop peh ding, ahap langkhat kipoh kit ding. Athumna hi teng le damlou sel chu hung lengdoh ta chu la. Chule, khosung khat na chu haosan, achanu alhah ding ahile, akhosung mi chu alhah ding ahile, dongman kiti chu la. Tulai atamjo hin sukaiman iti uve. Sukaiman iti le amelse na, ama dongman chu. Chuchu haosan abol ding chu ipi abol dam? Achedoh ding nu chu adoh ding chu. Boi, ipi kachohpeh dam? Almirah khat neichohpeh o, ati le chohpeh ding jeng. Tilai puten, golun laiya chu ni asanpa ho akhonpeh uva, apeh jeh a dangka cheng khat akilah chu. Tulaiya hi up to date khang ihi jiuva chu, achedoh nun, almirah khat neichohpeh o ati jongle, chohpeh ding ahilou a le, ponve, 10,000 man neichohpeh o, 20,000 chohpeh o ati le, chohpeh ding. Haosan chu abol jou teng le, achedoh teng le aman, ahaosapu chu dangka 100 apeh chu. Dangka 1,000 apeh nom le apeh chu. Hiche chu ipupa in ana chepi. Leikon a jong khu ken aji nei jouse kabol chu la. Hiche ahin, hia chu. Tuni nikho ahin. Custom hi, eihon custom hi ijat isep pouvin. Custom hi teng le, kho isem a le haosan. Number one, eiho chu ahile, salu bel penga khosate ahiuvin, Elmun te khun samal chang seva kho asem u chu. Chuchu kikhenau mai chu. Salu bel penga kho asem uva le, upa koma salu kiladoh ngai chu la. A upa koma salu ladoh louva kho kasem e ti chu dihlou chu. Hia chu, igamsung uva kavetna le, subject louva lut itam jiuvin. Kalhang uva khu ahung cheng nukha pen ka u chungpu ahi. Ka u chungpun khankho het chu. Khankho het jeh a ama damthei chu. Aji jong damthei, akho jong khangtou a. Hao jong hao a, ching jong ching a. Pha jong kipha jou lou, lhang in jong kakineppi pen u. Ahivanga chu min gel le, ijan sami ve ta, kei vang jan nei ta kanei chu. Aman, kho kasem ding ahi, mangsa, ipi jongle, kho kakiphudohna chu, song nahon ding ti chu. He o, ipi jongle, nasating lhunna pa le, tujang pa hung lou le, kabol lou ding kati chu la. Amani an solpha na kabol chu la. Amani hetlou, amani eitem ana kabol a le. Keiho loi thum chu kakinah kit diu tina chu la. Hia chu tuni nikho a hi gagel a le. Hiti ho hi khankho custom duna hi. Tunin chanu ngaitah, Joujam in insung adalhah ding ahitai. Hijeh chun, tuni kasei nom pen tah chu, sumja silja navoh hen lang, changja mimja navoh hen. Tunia hi mi phung nalo ahi, mi phung hung chang tei ahi. Mi phung lo kiti khu itobang ham. Aga ji nei le, mi phung chang ahitai tiu chu. Cha ijat nei hen lang, nao ijat nei jongle, aji anga athi dan ni khu aphung chan ni chu la. Ahile eihon iga sol mai a chu phung chang tai tiu chu dihlou chu la. Aji anga jona, gel phalou agel a, ahile, cha pasal 15 nei jongle, a in langa kinungle khu aphunga chang talou chu. Aphung channa dinga chu, aji alunglhai ngai chu la. Hia chu mi phung chang, mi phung lo kiti jong het khel u ahi. Hia chu Lamka langa Kipgen venga song hondoh eikou uvin. Tian Haokip toh, Khaipao toh kihou lou hi kachiu. Tian Haokip hi Vaupra um. Kachi hon chu song ana jiu chu kavet na le, SUONG ati chu. Ahile, o pao ahile, Suong ati chu la. Ibo Lamka a kichihsahna nei tah ahi, ipao a SO, SUO, SOUNG tile, song ti sula. Kum 25 lhinna, Kipgen Gulpi Mangsat, Leikot pan, Kipgen venga kum 25 lhinna, su-ong kahong doh tai. Tuibong kaphah uva, Tian Haokip in. Tian Haokip chu atouna nung lhu jeng chu. Ahivang amaho kichihsah tah jiu chu, ahivang dihlou chu, SUONG atile, su-ong ati chu la. Hiti ho tobang hi insung uva, tunia Maltal chang khat, tuchung Meitei gal a ahung thi ho mi 10 thi nia chu. Doctor Satkai hi avui dinga kou chu. Haosa hung dingdoh jousen Pathen thu asei sei jeng chu. Ahile asei sei phat na hi, hilanga kidai loi, hilanga mobile meh loi. Kalung u hang ahi chu. Ahile asopi ho chu kap ve ta chu. Kalunghang behseh na, ipi nabol nau ham, nahung da jing le tauvam. Tuni thite hi kacha kanao a kagel. Katahsa kasunga penga kagel. Hijeh a chu kalainat thei. Nahon ipi dia chu nagel theilou ham, kati chu. Ahile, haosa loi chu hung houlim u le, subject hilou bia Pathen thu tu sei sei u le. Doctor Satkai le hung ding ta. Kasei ding jouse haosa nasei chai ta jin. Ken taona mangin tin vui tau ti o, ati chu. Jachat um dan chu na. Subject louva houlim kha kiti jachat um tai. Tunia Kipgen Gulpi kahi a chu custom kasei. Tuni ka subject kasei. Tunin kivaipohna thu hoilang lang thu, Manipur kivaipoh hoilang lang thu seileng, kei a hilou chu la. Hia Kuki Inpi kisei hi, mi gam hilou pi chu. Sahil ka kiti hi, custom tu di chu. Kotu kiti hi ahile, aboi lang lang lhai di tina chu la. Kipgen Phungpi kilhai lou, Kipgen Phungpi chu vaihom di tina hi a, Vakai Gulpi ho hi mi gam di kahi u chu. KKK akiti le mi jep di tina chu la. Chongloi ten, Thingjang ten, Pangao Chongloi hon. KK natiu chu koidoh uvin. Khotbong kengbong kiloikhom tina hilou ham, eiti peh. Hia chu tu chunga EBCC Pu Seiboi in nasatah in bol a ahin laipi le. EBCC ahung kipupa Motbung te, nang Thadou bulpi nei a ibo EBCC Thadou nadalha ham, ati chu. EBCC kiti nahetlou ham, nang u dinga kasem ahi. Elmun Baptist Christian Church Fellowship kiti chu nang u dinga kasem pi. Bo napom nom lou ham. Hia chu tunia hi katha jong anomin, kakipah in, kachanun, tuni kikhom ho hi neijumso hih uvin. Chule tuni insunga, Pi Lun in insunga ahoulim masapen a eikoi jeh in jong kakipah in. Chule, mi hi, kei hin, mi hi jana neitah kabol ahi. Jani Chalbunga Pangmol ten mi khat gari a sukha jong chu, hichang chu katuti lhai hon ahi. Ahaosapu toh, haosapu hin, he o, aman amol jong le ima jouse, isei ding ahi, nasei ding ahi, tin eidong. Ken kasei, Doungel te chu kei dinga kasating lhunna ahi jeh chun. Bol in nati ti chu kabol ding bou ahin, custom lang thu ahi teng le, ken vang kasei lou ding. No, nadei tah in kisei. No sei chu kajui ding ahi kati chu. Khankho chu, hia chu seisah te got vang uva jani a chu, alhan asem uva, thuchaina khat abol, ankung phal pai bol. Hia chu, insunga hi, upa in, upa chu kihil theilou chu, upa kikinahpi theilou, ipupa kiphoh theilou, ipa kivo theilou chu. Ken haosa koma kasei, Bible chang ichin diu adang ahipoi. Nanu napa jabol in naphatthei a leiset chu nahinkho asotna dingin, chu khu ichin diu ahi. Pathen thusei ho Bible sim hon, ka khosunga ho Bible sim chu som lang ta chu. Midang in Pathen thu seilou diu hi, Bible sim hon bou asei diu kati chu. Chule, Paotinmang, Siaisana, Paotinmang nu, Sidoungal damlai, Pa Sidoungal damlai a. Anu lhan kasem uva hi. Hall lentah sah u chu. Ahile kei jong U Paotinmang toh kakivop lele le. Ahile maiya hi signboard lentah khat kitah chu. Numei toh kacheng na um le hall sunga hung lut hih vo ati chu. Ahile keiho kho jong khun Christmas, kum thah le Christmas a khu function ni le ahithei chan in toka chen dan in ta nute khu kasei chu. Numei ho hin anam pon uva phatah a kivon a le ahoi dan a ji umlou chu. Toka kichen jiu a apasal ho noise kamu chu. Hia chu nei a le kibol in kipeh tu an ti nai sula. Kalung behseh na, meithai sesen toka cheng uvin lang, aji um sesen vang pon ve le kive diu, kale ti ti. Hichun, tuni nikho a hi, kangailut tah insung mi, hung kalsong jouse jong, nachung uva kakipah in, kachanu jong, kanaonu jong, vangphat hamphat tin, Pathen phattheiboh hen lang, keiman, kachanu hi, pon khat gasilpeh ing kating, chule keima phat hi achaina lam hitante, ti kaga phon e. Kakipah e. Hallelujah. Pathen loupina kidang e, tuni nikho pha imu na chung uva Pakai thangvah in um hen. Vannoi leiset ilen nau hi khol ding ahiuvin. Tuni nikho pha eipeh uva Pakai thangvah cheh ute. Hijeh chun ken tuni a Ningjoujam, Ningjoujam jong apen a pat amel kamu khapoi. Itobang ham jong kahe hih lai. Tute khat le beh amel mulouva kaum jeh in themmo kachan lheh e. Tuni a ji nei di phat na eikou uva kamu di bou. Hijeh chun phat sot tah kimang jong na phat ale ve. Pathen in panpi lang, na umna mun jouse a Pakai thu a bou hinkho mangin. Vannoi leiset thudol a kimangcha hih in. Sun le jan a Pakai in nakouna o ngailhi jingin. Pathen akipah jingin. Hijeh chun leiset chunga ken nei jing ting hao jing ting, ichan gei in nei le gou pe jong leng, jing le nget le te suhmang ding ahi bouve. Vana Pakai lampi a nahinkho man ding kadei behseh jeh a kahung ahi. Sun le jan a Pakai a dinga, na insung mite lah a, nateh nakhang lah a, nasopi cheng lah a, Pakai a dinga hinkho naman a, insung mite lah a, Pakai maicham khombul a napan jing ding chu bou kadei. Hijeh chun, Pathen a dinga hatmo le lhasam jong leng, Bible chang khat sim inge. Pakai ging gei a umte chu akimvel a vantil in ngahmun asan ahuhhing jinge. Pakai a umte chu vantil in akimvel a ngahmun asan ahuhhing jinge. Kakipah behseh jinge. Hiche banga chu Pakai in nakimvel a Pakai Lhagao Theng in vantil in ngahmun asah a, nahuhhing jing ding katup behseh jeh a kahung ahi bouve. Dingin thilpha thilhoi jong ahipoi. Naji in najot na, naji in a nakimanchah teng, itobang veiset aiset na phah dia kihepoi. Hiche pon hi nakive a, ahithei chana damna le hinna a naman ding ahi. Leiset pon chu ima ahipoi, Pakai a dinga, Pathen a dinga nahinkho. Mi dinga khamtang ahin, nang dinga naleiset jouse khamtang ding ahi. Nadamseh nadei boi. Kaden nalen behseh kakon. Nadamna dinga chu kavepi, damseh na boi. Naloipa hoi ham. Hung loupi chu tuni a, namu nom le jing teng nana gave. Phat masapen pen in, Pathen in hitobanga nikho pha eigonpeh uva, jan lha in go themkhat hung ju hen lang hijongle, hitichun go hung pha kit in, hitobang nikho hoitah eipeh jeh in, amasapen in hatchungnung Pa Pathen kathangvah in ahije. Aban in tuni nikho a chanu keng neina dinga hi, Pastor pa boi hen lang chuteng le achena ding kin kho tamtah um jongle, aman aphat te ho ahin su-ong a, hiche laiya chanu alen pen Nengloujam keng neina dinga, vang le hamphat te ho kin theng ahin tohna te ho chunga hin, hitobang phatna ahung kimanchah thei jeh in amasapen pen in jong ama chunga kakipana seijou lou kahin phong in ahije. Aban in chuteng le tuni nikho a hiche lai kin a dinga kimangcha dinga u le nao sopi keng le kang a kahin min phah cheng cheng chuteng le kangailut tamtah um jongle, abonchan kangailut jouse chu kamin phah jou pon ahivangin, abailam pen a dinga ikhovel uva hitobanga kangailut cheng kahin min phah na chunga hin, nangho jong ngailutna neitah le gelkhohna neitah in nehung lhatpeh soh kei uvin ahile, nachung cheh uva kakipah in, na angsung uva kakipana hi kahin phongdoh in ahije. Chuteng le, Pastor pa hi kakipana jal in pon khat hin silpeh ing kating, hiche hi ahoi apha jong ahipon ahinla, aman chanu chunga kin theng atoh a, vang le hamphatna te ho Pathen angsunga athumpeh hi, Pathen in chanu jong vang le hamphatna te ho pen tin alhunna insunga jong hitichun, minu pha le minu dihtah ahung sodoh theina dingin Pastor pa chunga kakipana neocha ga vetsah ing kate ti chu kahin seidoh nomin kakipah in ahije Pastor pa chunga. Pon neo khat ga silpeh ing kate. Chuteng le, seithei hih beh jongleng, phat chomkhat kahung houlim deh hin, molmo pumpuma chu kahin sei ding hin tin, chanu hi ahinkho neo khat kaga sei nom in ahi. Ama hi chate lah a hi alen pen ahin. Kei hin chanu li le chapa khat kanei. Ama hi aneo laiyin kum 6 ho hidam, kum 7 ho hidam. Hichea hin asang ni chenna apen ding kona hin ani hi ahungin. Tua nao nanei teng uleh Joujam hi kakipui ding ahitai ahung tin. Ahile kei jong chun Pathen lungset in nao chu kahin nei tan ahile atahbeh chun ani hi ahungin ahung kipui tan ahin. Ahichea chun phaiya khun Chingmeirong a aum uvin ani chu Chingmeirong a kona chu RIMS a khu nurse ahin, staff nurse ahin. Chua chu Chingmeirong a chu Saint Anthony a khun school akikaisah lhonin ani toh. Hichea chun class 5 ho ahin sim chai ahin, Navodaya hi test ahin bol lhonin ahile chua chun Navodaya chun ahung lut kit tan. Ahile hichea chu Lamka langa chu ani len toh akisin kit lhonin. Tua akipuinu a u alen pen lhon ahung kisin kit lhonin. Hiche a Nawalaiya kona ahung potdoh a chu, phai a hin aum kit tan. Ahile, vangset umtah chun ani hin, kum ijat ham, kum 15, 16 lang chu hung lhing tante. Hiche a hin ani hin, ana thisan kit tan, ana kipuinu chun. Hiche a chun phai a chomkhat aumin, ahile kei jong hin lunghel behseh inte katin, kaga kipuidoh kit in, hiti chun kum ijat lang ham khat vang chu hung gei ding ahitai. Chua chun ahile, ama toh hin in a hi kana umkhomna lhon hi alhom behseh in, atamjo hi anite koma hinkho mang ana hi in. Chua chun kum ni ham, kum ni val bep ham khat hi in a ka umkhom u le, hiche jou chun ama hi gampam a hung chedoh kit tan, natong ding ahin. Hiti chu ahung hi in, ahile ama hin hinge nungah lhingset chu ahung hi thou tan, kei jong hin, ji nei ding ahin kana sei in ahile, boi ji nei tan, ji nei phat jong nahi tan, numei chu ji neilou jong hithei lou hi chule em kati ahile, nei thei da ham ati. Chua chun kei jong kagel a ahile, nopmo jong chu kaga lesah kit in. Chua chun, boi, mihem chu pasal hile, numei hile, ji nei pha ihi tengle, ji nei dinga chu Pathen in eisem hi chule em kati a le, ji nei pong kati ati. Chua chun ahile kei hin aban hi kana sei tapoi a. Ahile ama hi ji jong nei ponte ta hi kana gel ahitan. Ji neilou dinga hi kana koi a ahile, kagel phah lou laitah hin hiti chun tua aji dingte hin chabel ahin dong uve. Ahung ni uva jong chun kahet ahi. Hon sunga hi hon hampa kaboh a ahile, Joujam te in chu hilai hilou ham ati. A kei jong hin, koi Joujam ong, kakho uva hi Joujam tama chu o katin. Ahile, chua chun ama hin phone a mi khat pa hung chun, phone a chu mi khat chu aga hou le, Neng Joujam ahin tipeh dan u ahin. Chua chun Neng Joujam atin. Ahi nai e, ahi nai e, Neng Joujam te in chu ahi nai. Ahile apan hol u hin tin apa la potdoh in. Kati haosa ho hi ipi ti hita vang, hita hi phat tina hi katin. Ahile apa chu phone bol tauvang o katin. Ahile, hiti chun athu chu kahet lou. Hita chu, kei chu ngong beh buna chu ka um jeng a ahile, inao bu khat hin, Henu, Joujam toh nakihou kha lou ham eitin. Kei toh kaga kihou jiji na chu kadam dam nai tia, kati intin. Apa toh vang kihou ji nauva chu, kei toh hin hoi pou pou va jong kakihou ji lou chu kati. Ama chu alungdong cheh cheh dan ahin kahet mo behseh jing jeh a chu. Ahile, olcha hin, Henu, keiho hi na, Joujam thuma kahung u hi chu o, ahin tin, katei, katin. Ahile chuphat na chun, hicha chu, kalung chu ahung kidang jap jeng in. Hita chu, ahile, apa teni toh kakihoulim uvin ahile. Hita chu aban ban chu kahung chal uva tuni nikho chan gei hi kihin pha hi. Adan chu kahet lou ho chu kaga seidoh ahin tin kahung kipat nau chu, hiti chu ahin. Ateng le, chanu chunga hin kakipah e. Ajeh chu ahin chinga Pa Pathen jong kathangvah in, abana chanu chunga jong hichan geiya, nu le pa het le, chuteng le insung mi het, houbung hetna, hitabanga keng nei thei dinga hinkho ahin mana, keng neina kalson dohna nei thei dinga lungthim lunggel ho ahin nei thei ho hi, kagel a ahile chanu chunga jong kakipana lentah kahin phongdoh in ahije, chuteng le tuni nikho ahin, ken chanu hi thilpeh ding jong ima kanei pon, ima jong kaken peh jou pon, kabol peh jou poi ahi jongle, anu apa lhasam lhon in kating genthei lheh lhon jongleng, Pathen vang avai pon, Pathen in phattheina le vangphatna hin pen tin, chanu chapa jong hin pen tin, hiti chun akeng neina a insung nom le kipana insung hung soh hen ti chu achaina kaga sei hin tin, chuteng le ken vang ima hi ken peh ding kanei pon ahivangin, atahsa chunga ga kai ding chun, bilba neo khat hi kahin gonpeh uvin hiche hi ga peng kating, keima phat chu hichan chu hitan tin, chuteng le, houbung cheng ho kaga kou, kaga minphah ho hi imacha hi hijongle thilpeh neocha khat khat kaga pe nomin, kachanu toh, ga pe lhon ing kating. Tun kachanu bilba neo khat kaga sempeh chu ga peng kate. Koi langa kakoi ta. Chuteng le, houbung khosunga houbung ho, chuteng le keiho kaina, KBC ahin jong thil neocha cha ga peng kating. Athil chu ahoi apha ahipoi, angailutna jal a, chanu keng neidohna, hetna a chu, houbung sunga tui jeng cha jongle ga dop ma, houbung min, hiche thil neocha khat na thil, tui ga dop ma, houbung mipi adang nouna dinga chu thil neo khat khat kahin hop lhon ding ahi, amahon jong kipah tah in neihung sanpeh diuva kahung tao u ahi je. Masapen in, TBA houbung. Kipa um e. Abanin, Bethel. Abanin BBBC. Abanin keiho kakainau, KBC Women. Abanin, KBC houbung. Chuteng le envelope neo khat khat kahin jun lhonin, molmo mo in kanu jal lhonin, khosunga Women Wing lungset tah in hiche paper neo khat hi neihung lahpeh leu chun kipa um inte. Abanin ka vatnu, vat number 1 te. Oh, Nenglo jam in nalhah nau ahi. Abanin khosunga youth te, KYA. Phat chomcha khat hin lah be kit ning kating. Kapu teni jong, kapu te jong pon kaga pe nom in, pon sakau lang cha hi jongle, Nenglo jam apa pute, kapu Henlal penpen chu kaga pe jeng ahi e, abonchan jong kabol nom lheh jengin kabol jou pon ahi e. Abanin, chate pute a dingin ka u Pauminlen. Ama hi ka chate pute ahi. Molmo tah a thil kibol hijongle, bolkhel ho kingaidam u hitin, keima phat chu hichan chu hitante. Tunia Thingzo jam Ningjoujang. Ilhahnu hi kachanu kiti mai le. Amaho hi kahung kondoh nau hi Kholjang te ahiuvin. Ipi a Kholjang te ahiu ham ti jong chu themcha khat kaga seidoh nomin. Chule a insung u hi ijon Leikot pan themkhat ahin seiyin. Pu Demjalam hi Kholjang a khun khat akineppi lheh jeng uvin, akiti thei lai tah, bol thei lai tah, ti ho chu, athu ho hi kana ja jap jiuvin. Ajongle ga kisei le sao te hi nuijatna jong tamtah aumin, ngainom jong tamtah aumin, ga hetthei jong tamtah aume. Ahile, tuni hin hiche kachanu uvin, hiche a gollhah ahin bol ahile, kipa jong kasa lheh jengin, Pu Demjalam te hi ga het ding a chun, achomlam tah ga seiyin, Kholjang te chapa ahinau thu chu themcha khat ga seiyin kating. Hiche ka Pu Demjalam ahiloule Haopi Lun hi, eiho hi chonna a setting a che te ahiuva chomcha. Ama hin a setting hi Kaprang a U Paulun koma apen, Paulun chun Hemkhou koma apen, Hemkhou in Khailam koma apen, Khailam setting chu kei koma hi lut ahi. Chuche ahile ama hi Kholjang te chapa dihtah chu ahi, ti chu setting thu chu themcha khat kaga sei. Hitia chu kiche ahin, kakah uva gap tamtah um jongle, mi jongle, mi hih jongle, amau insunga hi a upa pen u chu kei Kholjang pa hi kana hi kha in. Ahile, tuni kho hin, hiche kachanu Joujam hi, phaiya kani ati joh a chonset in sei, kani kim chu hite hin. Pu Demjalam in abol khat chu, tua kasei sa jong aumin, apa hi, kagangpau hi, amin chu, Pu Gaophatale Thangneh akitin. Ka u Thangneh hi, MLA ahi lai chun phaiya khat hi akouvin, insung alut lut chun ho atin ahouvin, ama khat pan ibola ihouset ham ti jong kihet lou. Nang hi mi phalou nahi, mi duhdah lou nahi, tah lunghan han na dinga chu tamtah asei a. Achaina pen a chu, U Thangneh chu alekha khat chun choi temo. Ata lekha chun choi, lekha khat ajihpi chu, development scheme neo khat hi apeh ahi. Hiche apehna dinga chu khat pa hi ha lunga lunghan sa a, lunghan chou kei phat na chu anuisat kit. Pu Demjalam thilbol dan chu chu ahi. Thil khat hi se neo neovin abol jin, boi neo neovin abol jin ahivanga, hiche asuhboi pa, abolboi pa chun alehlang le ipi ham khat thilpha khat aga kosah ji a. Koimacha jong mo lunghan sot thei lou, apet lunghang jongle adih khat nabol doh ji. Ti khat chu ana hi. Ahile tuni hin chonna khenna iti jongle, Leikot pan ana sei, themcha khat kaga phah nomin. Ichonna ikhennau hi akibang thei pon. Tengnoupal langa iche le chom beh khat, chonna khat akimun. Ahile Churachandpur langa iche le chom khat akimun. Churachandpur la khatvei, Mopui a kacheu chun, jan kaga lut ma ahile, nupi ho hung kihouvin, akihou hoitah in ngai ute, ilah tah uva sei jing kate. Kachapa hi, ajinu hi DM Road na mi ho ahi louna dingin Pathen henga taona kamang mang jing e ati numei khat. Ibol in am ti ahile, aji an nei nei le, an kijampi ahile, kache ding, bohcha khat kapoh ding, kaga tha ding. Aman chu, hujat jat hi kit ding. Chuchu kei tabang hi kalo ding ham tia, DM Road ho toh kichen louna dinga taona kaman ahi ati. Kangai ahile kalung adongin, ahile kichenna khat a kajaona chun hiti hin an bol uvin ahi. Cha kaga om uva ahile, apau hi anom hih beh jengin, ami gasei dang kate. Anop le hel phat chun achapa hin, He u, jinglang le voh nu khat hijongle hin pouvin lang that leu chun lung oi tante, ati kit in. Ahile ajinga chu atahva chu voh nu khat kapoh uva kache uva ahile, alung oi dan dan chu. Phatechan eilamto uvin, ima jouse bol jouse thempuna kisan aman atoh e. Tichun kakichai uvin, ahile an neh ding kan ti phat chun, kei chu kalung anom hih beh in, kanei lut in. Jan hi na thusei a pat na chu, hepan insunga hin, Kukite chondan hoitah khat hin pudoh tei nate ti hi katahsan lheh jeng ahi, kati. Hinge hidam, hinge hidam, tin. Ahile thu khat hin sei nge. Chondan khandan nati chu tunia, tua ineh diu ankong hi ipi chondan ham, aga ti ahile chomkhat thipchet in, hiche DM road chonna ahi. O, kati, numei sunga peng jong hilou, thisan nei jong hilou, lamlen khat chun sunga mopoh jou ding na kati. Hijeh chun chonna ho hi akibah theilou phat hin, ken jong khosunga khun atum beh in, mi a tah kibah le kibah, kibah dan le hai, adih khat ibol diu ahi kati uvin, chonna hi numei man jong, chuteng le satha dan jong ima jouse chonna khat kasem un ahi. Ahima chule a kaga minphah nom chu, sakhi tha ni a ahilouleh numei satha ni a, numei golvah ni ham, gollhah ni ham a, alang toto a pon tamtah tah, 40,000, 50,000 man chang pon alang alang a ikipeh to pau hi bol lou diu ahi. Tua hi kabol talou hi. Apasal ten jong, numei pui ding ten jong pon ahin puh thei lou diu. Numei ten jong pon apeh thei lou diu. Akha jeng ahi, hiche chonna ahipoi. Ipu ipan, jinei jin pon tamtah tah sulut ngai poi kati uva, kakhau khat ahi. Ahile, chuteng le, koitobang achanu jinei a, min cha ahin dom ahile, anop nop sei a, cha jong donpeh lou, hou jong kihoupi lou, nodoh a, ankong ahin sem teng le, kamjot tah tah a thusei aum ahile, ankong ale ding kati u. Adih, adih lou kahepoi, khosunga dinga adih khat ibol diu ahi kati uva. Hiche chondan hi kapohdoh thou, kaphat tah a kachepi u ahi. Tumasang jep jong chun numei pui ding ahung uvin, pon ahin choi uvin, number 1 a kei silpi ding nu uvin, bol hih uvin. Kachonnau ahipoi. Hiche Kholjang te chonna a jao poi. Hiche chun pon ho chu lungset tah in kile poh jeng uvin. Katia kale poh soh ahi. Hitichun, chonna ahi jongle, man le mol thu jong hi, tuni hin chulai ka insung u hin kana lut man pon, atu a be hon iti bol u hinam kahepon. Alou thei le hila chu, longkai khat jao ding, nam khat jao ding, chuteng le kongpo jao ding, tucha jao ding, chuho sese chu alou thei lou a, numei thil kana hi, kajaosah teitei ahi. Almirah kiti, gari kiti, bus kiti, ipi kiti ho kipe khu, custom jao lou. Asei aphai jong kipong kating, mi anei jou ten tamtah tah anei lou ten apeh da ahi mai, chuvang khu, ipi ham khat na kipe ahin, custom a vang ajao poi. Hijeh chun custom a jao ho hi themkhat, numei chung hi, numei custom iti a chonna iti teng le atamjo hi 70% tobang hi numei chunga um jeng dan in aumin. Tua hi numei chunga hi DM Road ilhang uva iminsetna pen toh hi, ichanu khat ajinei a, pasal ten ngaidam hung thum ahung kiphon uva cha ahin dom uva ahile, halunga kilunghang a, gan thisan ahung kiso teng le, kipah tah a kium pa hi, ate ho chu hi phalou ahi. Tunin ken jong khosung mopo khat hina a, ilah uva kaphon jal nom e. Chu hi hithei chan in DM Road in kikangse leu hen. Keithelmanbi hi kho lai, khopi len pen ahin. Kei jong kaneo a pat a class 3 a pat a class 10 hi school kana kaina kho khat ahi a chu. Chulai hin kisei le, agam a le, kihepen in ti kati. Hia chu chonna hi akibang tapon, mun chom chom a sei le, chom cheh, chom cheh bol uvin, ahinla. Tunin, hiche thu hi, chanu chungchang ahi a, themcha khat kaga sei hin. Chule tuni a kachanu, Nengjoujam hi, ijoh a inu uvin ahin sei chu atahbeh e, ken jong. Ijoh a laiya khu photo booth na khu ana dinga lim akilah a chu ama hi ham ichanu lha adinu chu kati nalai chu. A chu ahi, ahi ti phat uva chu. Pu Gao Phatale boi nang hi la Haokip mal ti jen nahi ta, iti dan a ikihet tu lou ham kati chu. Pu Gao Phatale kati chu ana um kha jongle mahi u na. Ahile, kana kihet lou chu. Amaho hin mun chu mamu jong kahet lou hel de. Hiti bep seu chu akihin, kivil a kihat lou dan dan chu. Ahijongle, aman tunia in kaikhom uva ahile, u le nao seng toh, ama toh jong kihe a, alhunna ding lam ho jong hi, kavetna ahile, kahet um khe khu jeng ahi, mun um lheh jeng in. Ahin, tunia kachanu hi, pha hen lang, pha hih hen lang, se hen lang, apha bol hen lang, se na bol doh hen lang, ipi iti ta jongle. Tunin mipi hi jan hin khom uvin, ji nei ding kahitai ti thu ho hi, anu apa koma ana sei teitei in, anu apa thu a kona ama dan thenga phatecha insunga hung kilhahdoh jeh hin, ipi bol kha henlang bol khel jongle, abol khel jouse chu tuni hin, insunga dingin, houbung sunga dingin, thilpha le thilhoi lama hung sohdoh in, hichun chanu jal in kakipah lheh jengin ahi. Kakipah in, hichun pute ho, pate hon, numei le val keiha lhahna thu thu ahi ati jiuvin. Ama hi ching jong ching intin, ngol jong ngol intin. Hijongle, alhunna ten phatecha ana kisin uva, ahet them lou, abol them lou chu um teitei ding ahi. Ajeh chu ama hi nungah hin, tuchan geiya nungah hin, ji nei khalou lai ahi ti chu, eina geldoh pi jing jeng un lang, insung poh dan, ipi dan, ipi dan ho jouse hung them lou ding ahi. Hijeh chun nana het them diu, namounu bol behseh jong bol hih uvin, nachanu bol in phatecha bol uvin lang, ngailut tah in kibol jeng uvin, ti hi themkhat kaga sei nom in. Chonna hihen lang khanna hijongle, tu sunga jong, keiho jong, insung thu a jong, hiti hi bol, hiti tabang, hiti, hiti ho hi, kakihou man pouvin, chule publicity kahat pouvin, khosunga kabol a, kachepi dan tah chu, tunia jong hi, Haopi Lun hin achepi dinga chu, hung lha jeng ding lou ahin. Nang se thu hi aman ahet lou maithei ahi, ahet man lou maithei ahi a chu. Ipi pi ana ti ham kahepon, jongle avan amol teng le, hitabang, hitabang, chonna aum e ti ho chu themkhat iga het diuva kasei hen lang. U le naote ho tunia, Haopi Lun tenin eihin kou khom uva chanu jal a, chanu lhahna hung jao ho jouse, ka insung pumpiu thalhengin nabonchau chunga seinan kipa thu kaga sei e, kakipah e, chun chutan. Kipa thu hihen lang, ipi hijongle, thubul in abe pun jong aseitan, chuteng le, inneinu hin, abanban kasei tauvin. Tuchun, ka upa Thanglun in, aban chu eiseipeh uvin, amasan jong, phung sunga dinga, kiji sunga dinga, chuteng le adang danga dinga jong, bulpi pentah, Leikot pan, thupi chu abul eipatpi u ahi jeh in, keiman, amaho seiban, amaho seisa, kipa thu ti ho chu asei da tang katin, mipi ten jong eina gel them tauvin lang. Tunin ipi hijongle, sei ding tamtah um jongle, khu jong hi ahahphat behseh lou dan um ding chun kiphat lam aumin, hichun tamtah sei tapong katin. Amasapen in ipi hijongle, Pathen henga kipa thu kasei in ahi. Go le dai kai te ding ham kati ahin, tuchan geiyin go jong Pathen jal in apha nalai in. Sopi u le naote ho jong ito thei nalai jeh uvin, tia Pathen henga kipa thu kahin sei masat ahin ahi. Pastor pa jong eichepi tauvin, to ding akhoh jeh a chu eidalhah u hitan tin. Tunin, seisa sa hijongle, seida tang kati vang kasei lou le hithei lou khat aum kit in. Imacha kahipon, mi hetkham jong akihi deh pon, ahinla, tuchung hin hou lamkai ho ti talouvin, phung sunga jong, haosa ho, kaseitan, ka insung uva, alubuh pen, Pu Leikot pa ahin, chuteng le Pu Tuliang pa ahin, Pu Kholjang pa ahin, chuteng le khomin dang dang chu kaha het tapon, Pu Nehthang ahin jong hilang hun eitoupeh uvin. Haosa tampi jong, imacha kahilou vangin, ngailutna neitah kha kamin pha ahile. Ka u te ho dang dang, haosa ho dang dang ahin jong, ka papa u se ahin, min chih pha da tang katin. Ihung peh soh kei jeh uvin chung cheh uva kipa thu kaga seiyin, chuteng le Pathen henga jong amaho jal in kipa thu kaseiyin ahi. Hichun, hithei le ka papa u se jong, kamcheng khat behseh te go le kati le. Sol ding jong kaha sol ngam tapon, khu jong apat mo ti tuh toh ahile. japi dingin jong adih theilou khat aum tah jeh chun, kaha sol nom tapon, hijeh chun ipi hile, insung mite ho, ka u te ho nahiuvin, ka pa te ho cheng nahiuvin. Phat kachang poi tin jong gel da mai tau hitin. Ti chu kaga sei nom hin tin. Kipa thu sei da tang in kati vangin tuni hi, kipa thu sei tilou, adang sei ding jong kanei lou ahi, nabonchau chunga kipa thu avel in kaga sei kit ahi. Nilou dam hinkho khantou thim chu chomkhat beh ga sei ngai ahin, ahinla anun asei tan, atamjo chu. Aneo la hinkho thim sei ding jong kaha het behseh lhon lou ahi. Hichun aneo la hinkho thim sei ding hi aum tapon, ani kim ahin. Tuhin agang aumin, ijou teng la phat aum theina ahin aman jong asei ding ahin, hichun aman sei tan tin. Neocha ahi la hinkho thim anu le keinin kaha het tapon, ahung let dom jou nungsang joh chu keinin kahet lhon ahin, ahinla ha sei behseh phatchom tapon hichun. Kanite jong khatcha aum tapon, kagangte jong atamjo ache tan, tuhin gang khat seh seh aumin, ama hin aneo lai kona nasim ahi chun, anun ijou chun abol got ahin, ahinla ipi chu hijongle. Kei ding teng ken pe tan kati jeh chun, tuhin kagangin, Songsin Nengloujam min a pon khat ga pe nomin, ti chu kagang khat vei hung dindoh peh leu phante. Tou kit tan, tou kit tan. Ni le gang mi jousen inei cheh u eita kilhon a. Ni le gang te jong beigam ahitan ama seh seh kagang um ahitah jeh chun. Kei dinga kati ahi. Ama bou um ahitah jeh a chu ama hi Nengloujam min a ama hi kasilpeh u ahi, ti chu gasei ahi. Nengloujam neo lai thusim vang sei tapong kati, anun jong sei tan, ahinla themkhat gasei nom chu. Nengloujam themkhat ahung nungah doh phat chun matric ahin chai a, 12 ahin chai jou chun nurse training ham khat beh bol in ti chu kana sol lhon ahi. Lekha sim ding kangap cha mong mong tapoi ati phat chun air hostess a dinga interview a kache le ati. Kolkata coaching a che a ahile. Phat chomkhat chu abol a ahile. Midang banga lekha he nahi kha talou le, asa na jo lou lou dan chu hitan tin. Hichun in lang hung kile ding chu ajahcha tan. Hiti chun koudoh jou louvin aum tan. Hichun company a phat cheh chun na atong in. Kah la la le, 1000 2000 ahin thotna ahile, hiti chu ana hi ahitan. Hichun kum 25 ahung lhin a pat chun ji nei tan ti chu kana sol lhon ahitan, hiche anu asei tan, gavel sei in. 25 alhin a pat na ji nei phat ahitai ti chu kana sol tou peh lhon ahi. Kum 30 aval tan ama hi 85 kum a peng ahi. Hichun, ahile tante, ipi a 80 ni ta. Kum 30, san gei a chu, kum 32, 33 ti ho gei a chu kana sol lhon ahi. Anom pon, iti sol vang chun ada. Ahile. Aman asei chu, anun asei tan, nei thei da lhon ham ti thu chu ana sei tan. Hichun kadon tapon. He pa, in mun khat neipe ati ahi. Kagel a ahile phamo kasa in ahinla. Athusei chu, kagel a ahile. Phat chomkhat jou chun, chuti ahita ahile. Neilou ding mong chun akigot ahita le. Aphai. Ti chu ama kom vang kasei pon. In mun ding ahile, tin kalung kagel ahi. Ji nei talou dinga kana koi ahita. Phat chomkhat chu kana sol vang chun, asei phat chun kei jong nom kasa tapon, ji neilou dinga kana koi ahita. Kah la la le, totnan kasei nan, sum athum jongle, ji nanei ding le kapeh ding ahipoi kana ti hi. Thil asei jongle, ji nanei ding le kapeh ding ahi ti chan kana sei in, ahivang anop lou ding chun, kama tan. Anun asei tan, hetphah lou hel in, tumasang jep chun, ji nei ding thu ahin sei pan tan ahin. Kakipah thei tapon. Katha jong nom thei tapon. Ama jong upat thou tan, asei nan, Phat chomkhat chun ahung thum lou uva chun, abang le, He pa, nga tao te, ati ahi. Na ngah nom jong le nang thu ahin, na che nom jong nang thu ahi, kati ahi ta. Te numei numa iti ji kinei ham, ati ahi. Kei jong kum 60 chunglang a kihi tah vangin, te lampang chu kigel thei tah tah lou. Kum 25, kum 30 kahi lai lungthim kapoh jing jing nalai. Aman kateh tah chu kei kanui jeh tah va. Nui jeh jong kahe. Ahi pi chu ama jong kisung lel chu hitan tin. Kum upa kisa ta tin. Anao tenin ma ajin ei khum le. Adang dang hon jong, aloi u hon jong ajin ei khum le. Thasetna chun adip na hita. Ahinla, ahung kigot ngal tah chun, ipi le, na kigot ngal hile, phaten kigot, ipi ham chu katung nasei kati e. Hichun, pha kasah phat chun, aman jong, pha kasah phat chun, Thangminlal ahin, aji ding pa, Thangminlal te chu ahung tao. Ahung uvin, amauvin jong. Nikhat chu ahung uvin, aban pa chu thum vei lhinsah tao te. Khatvei a chu ahung uva a aban chu chai jeng ding ti ahi. Chang chu kabepu toh kanom lhon pon, thei pon te. Nivei vei chun nahung diu ahi ti jong chu kana sei kit nalai. Hichun ipi hen lang hijongle amauvin ahung thum tah jeh chun kipah tah in kana pe lhon tan. Hichun ipi hile tunin, hitabang kagel phat le hile, kana ginchat talou khat kin kabol thei, Pathen kathangvah ahi. Pathen henga kipa thu kasei. Sei ding kaga gel ji a, kasumil ji, aphamo kit ji. Ipi hen lang le, kachanu hi kagel chu, tuna nikho a, houdan thenga lhahdoh ding ti hi kagel a kadah thei lou. Kalungdong ahi. Hichun ama khong vang kasei pon, kijam tho lhon ngap le kati. Chomkhat, ahung i khat na chu, He pa, hai kit tau e, ati dunga chu. Kagel gel le, henge kiti hen lang le, Delhi langa chu che khom kit diu. Ama chu Delhi langa kisol le, Thangminlal jong che kit in, guhthim in hung kicheng le phan le pha kasah ngap sah. Thil kibol ding chu kagel a ahile, kadah thei lou. Hichu, insung ivetna ahile, masang chun Pu Lamkholun toh kihou ji hen le, ama hin, akong kah a hi, hilai kong geh, kigehna kah a hi sum aje. Nikhat chu kavet le sum tam thim aje, ipi dinga laitah a naje. Chai a hi je lou a le tute chate jiten amaidoh diu ahi. Hitia hi kikoi thim lou a le teh ding ipi kine ham ahi. Kagel a ahile, thil suhtoh ding dan le thil bol ding dan kagel a le, Pu Lamkholun kasei le teh ding ipi ne, kine det ham kati. Thil tamtah kisumang ding kagel a kadah thei lou jeh a chu kijam tho hen le kana ti ahi, kalunggel. Ahinla, kagel phat le hile, lungdam tah, ipi le ipi kisong, ipi kibol, mi lah, sopi le u le nao lah, jum dei lu dan thil kibol ding ti kagel lai tan. Nikhat chu sum tansa katha chai uva chun, sum thi pan ta chu sum tansa a chu. 20,000, 30,000 chu imacha ila kine chai ta. Aban ding ti gel a, lungdon um cheh, um cheh jeng ahi ta. Ahile nikhat chu, hiche chai, kabol chai chun, kanu lampa nikhat, kanu lamnu toh ahung lhon. Yo, tuchung kei, pocha khat pangtang kate ta sum lou, alom thang ahin choi le. Ahile kipa ji jong um thei talou chu. Kalungdong a chu eipeh chu. Ima kasei talou pi chu. Eipeh la pha e ta kamo koi ta. Kakipah e jong kati thei lou ahi. Kalungsunga chu ipi sei ding ham jong kahet lou. Ahile, aban chu, tun vang, kanu lampan vohcha khat alui doh tan. Aban hi ipi ti ding tam ti chu kagel. Ajing athah in, aban khat, anu te ho hung kit uva, keiho hicha kha i khat ni hung ti kit le he kati. Lungdon chu um che che jeng ta chu. Kipa mala kei ka lungle dan ahi ta. Hiti chu hin, aban aban in jong, anaote ho ahin, chuteng le anute ho, anite ho, ka gang ahin. Hoilai lai a kona ipi pi hi ahung lutna ahi. Ka lunggel jouse hi jat sung beh khat chu kana gel kha ahi tan. Ken, chanu, tuna hita kilhah ding kana deilou hi. Ka gel a ahile, nuijat um tah khat chu Pathen mitmu dinga chu dihlou tah khat chu kana bol kha ahi tan. Hichun Pathen helou tah kahi vang chun, imacha kanei lou vangin Pathen in lampi eigonpeh. Lungdon lungkhamna ho jouse hi aboncha eisuhlhap peh ahi ti hi Pathen henga kipa thu avel vel a kasei hi. Abul pen chan kanao Kihoi chungin, vohcha kahol le sum tansa ding. Heo, cha in aum e ti. Min vang kilah ahitan. Akilah pa chu, asum ape ding pa chu, ken tha hin hol tang. Abul jong hita chu kana che ahipon hi chun. Ima jouse hi. Tuna hi kipa thu tilou sei ding dang kanei poi kati chu hiche chu ahi. Ima jouse thil le lo kikeng ding ho jouse hen lang kham kham a. Gancha hen lang ipi hen lang hijongle, achaina pen hi jan hin jong, kahet phah lou beh, kagel phah lou beh, koi hen khol, Kanan phai a kon ahung kin. Gancha khat na kapan le, ten ahung pe kit le, agancha ho val kit na ta. Kalungdon na jouse ka insung mite, ani agangte ho ahin, chuteng le kanu lam ho ahin, kavepu ahin, chuteng le adang dang hon. Ima jouse apodoh uva hita. Kathilbol hi, anaote hon ahin, lupna ahin, ipi ahin, thil um jouse hi, kanaote ho, ka insung mite ho ngen chang eibolpeh soh kei u ahi ti chu kaga sei nom in tin. Mi lah a ipachat lou a, thu hi sei lou a ahi jongle, seina ding mun jong um thei lou ahi a chu, kaga sei hin tin, ngaida pou tin. Hichun, ima jouse, tuna thil kibol ho hi Pathen jal ahin. Kana gel khel pa jong Pathen in eingaidam hen ti chu kasei nom in. Tuchun Pastor pan, Padicha chanu taona amanpeh a, atha a, kalung akidang kit in. Kana gel khel pa hi tun kahetan. Pathen in eingailutna le eilungsetnau, eikhotonau hi kahebeh in ahi ti jong chu kaga sei nom ahin, ima jouse hi. Ana kihet khel ho, ana kibol khel ho jouse jong, mipite le Pathen anga jong ngaidam kathum kit nom nalai ahi. Hiti chu ahin, ipi hen lang hijongle, sei ding chu tam lheh jongle, kasei bangin khu le tai jong anom deh tapon, hichun ahung kikhom mipi ho jong touna ding, ina ding jong duhdah lou beh, duhdah behseh lou tah a kibol ahin, ipi hijongle, kipah tah a, thanom tah a tuna chanu malmo tah hin katin hijongle, kalhadoh chunga neihin peh jeh uvin, haosa ho jouse hin, hou lamkai ho cheng hin, chuteng le gamponte ho jong kipah tah a nahung kit uva, chuteng mipi ho jouse chunga kipa thu achaina a gasei uvin tin, achaina in program a chun kana jih tapon hijongle, tuni hi chanu Nengjoujam pehdoh nikho ahitah toh kilhon in, kachanu Nengjoujam jong kipah thanom tah a namajonna ding hun a nache ding ahin tin, ijou chun ka upan asei tan, ka u Thanglun in jong, ipi hen lang hijongle, Nengjoujam jong nahung uvin jong kasei, kaha sei nom pon, nahung vaikon uvin jong, pha jong pha pon tin, chuteng le ching jong ching pon tin, hat jong hat pon tin. Mi banga service nei jong ahipon, chihna themna nei jong hilou ahi. Ahivangin numei le balkeh lhah lhahna ti chu ipu ipa paosam tu chu nakichin diu himai intin. Upa Leikot pan jong man le mol thu jong asei nan, ipi jong asei nan, chon chu chu tan tin, ima jouse, akisei jouse chu nahet them uva apha himai jengin, ipi hile, nasim diu, nasim them u le nang u thu ahin, nasim them lou uva ahile nang u thu ahin. Hiche chu himai ahitan ahi. Hichun, Tunin chanu Nengjoujam tahsa damtah in chen lang, hinkho khankho lamdih tah in hin mang in lang, na phungchanna Pathen chapa chanu na pen tin, hinkho khankho lhungkei in, touthang mi lhingset nahung hi ding ahi, hung hitan ti chu ka vailhahna ahin tin, hijeh chun tun chanu hung in lang, langkhat na insung mite koi ham, chanu keima khut na kon hung kilah leu chun phante. Tunin keima Haopidun insunga ka chanu lenpen Nengjoujam, Pathen minin, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, Chapa Pathen minin, touthang insung mi lhingset khat hung ta hen tin, tunin ka pedoh tan ahi. Asei dan, i dan chu kithem hih jongle, mipi ten gel them mai utin. Thu tamtah sei be ding um jongle, ichan chun sa jeng katin, sei val um ahi jongle, kigel them mai utin. Sei ding lel um jongle, phat dang dang teng le ol a sei diu tante, ichan chu keima phat tante. Ahivang chun phat hin thum te hin ahivangin, apa chun phat hin pe diu ham kati le, eipeh lou diu vin. Kanan phai a, anu te ho jousen, thupi tah jong kabol jou pouvin hijongle, chanu jinei hetna dinga, anu te hon pel khat kahin pe nom uve. Van jong ahung del tan, chuteng le ahung dap tan, nilhah lang kai lang le hin ipi in pao khe pon, tua insung mite phat ahung kichai toh kilhon ahin, vahchoi la sa dingin nungah Chingnu Kipgen kigo dingin hetsahna kanei jin, tuin program aban chalu hitin, vahchoi la sa nungah Chingnu kahin kouvin, ama in asah chai chai teng le keima vel din louvin, ani agangte phat ahin, hiche phat hi ahin lo pai pai ding uvin, hetsahna kanei jin, tun nungah Chingnu vahchoi la sa dingin kahin kouvin ahi. Amasapen in gamsung thu le la boi tamtah um jongle, tuni kho Pathen in nikho phatah eipeh uva, hitobang kin loupi tah bol thei a um jeh un Pathen kathangvah in ahi e. Kei sei ding chu atam behseh pon, kipa thu neo khat kaga sei uve. Chin sunga hin Ninglo jam dingin anite li kahiuvin. Apate thum ahin, apate jong ni ache tan, anite jong ni aum tapon, aneo pen le kei alen pen hi, toh apa hi adam kahiuvin. Hichea hin keiho anite se kahiuvin. Amaho anaote jinei hon jong hitobang kin hi kana bol pouvin. Tuni a Zojam in hitobang kin lunggel ahin nei a, kin ho hung kibol thei kagel a le Pathen kathangvah in, Zojam chunga jong kipa thu kasei in ahi e. Insunga hitobang hi hung um inte ti jong hi ilunga jong gelna a jong ana pang lou, kingaito lou, kitahsan lou ahin, ahivangin tuna Pathen lungset jal a hitobang kin loupi tah kanaovin ahin bol theina chunga hin ama chunga jong kakipah in, chuteng le ahin bol a anu le apa jong kakipah in, insunga tu le be, insung mi tamtah kithopina jal a hi abol doh hon ding katahsan in, hiche hin insunga, insung mite ho jouse hin, insung tu le be ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, anu le apa chunga jong kipa thu kasei in ahi e. Ani kahi vangin lungdei tah jong imacha jong kakenpeh lou pon. Aman jong adei in ani aneo Hoichong, ani Hoichong toh washing machine khat hi kachohpeh hon, hiche hi kipoh maimai ding ahin tin. Aman jong thasit louva, kipah tah a kipoh a, damsel a navaiponpi dinga chu kahin sei ahi. Pathen in phattheina boh in tin damsel in lang. Nu na pa ten asei bangin chapa chanu hing in lang, minu phatah nahung so ding kadei jal a, hichan chu kahin sei ahin, mobile phone ve khat ga nei. Le, abanin, anu neovin jong thilpeh nom khat kanei e tin hung kipe o. Oh, kakipah e, kei phat chan chu tante. Go ju da jing hen lang, minute 10 beh vang kisei le kati ve. Seilou chu kho in. Conductor pun, ima del he jing te jong le. Mi khat thusei na so ni kati le. In kisa khu, achung kikhu pai thei poi. Anoi lang hin bol ding ipi ipi ding um ahi ti le. Nasei ding e sei tan kati. Kei jong kan sei bala le, ni ngaidam ding hinte. Tun pung 1 le 44 hin. Pung 1 le minute 50, minute 5 lang kan sei de. Joujam thu hi ka ga sei, ka sei masangin kei hi hung kikha ding kati. Joujam hi ahile, ama agang langa chu che vang uvin. Amani chu ahinan, kei hi le Haopilun ni ji chu kahi. Tua jong hung dingdoh chu ahile, Haopilun sopi hin. Kei jinu hi, ucha li ahiuvin. Churachandpur langa khat, khat chu ahile, Kangpokpi a ni aumin, amani jong chu athitan, Churachandpur a nu jong chu athitan. Kei lonu hi damthei ahile, tua hing nalai ding in kum 80 ho, ti ho bep ding ahi. Hijeh chun tunia hi, hiche kin a, Joujam kin a, thilbol thei tahtah ahiuve. Sa chu Kholjang pa a kona amau hung lenglha group ho hi thilbol thei tah ahi, tunin themkhat ka ga sei nom in. Kan potdoh ahin. Athu hete momo ha ba ho hi. Insung hi. Pu Letkhosei hi, tua Pu Thangkholet hi, Pu Jamilom hi, athusim ho hi, pausei na he na he ni, themkhat vang sei le kati he jo ting le, khu jong hung phat tin. Joujam hi, aneuvin, ajo chun anun themkhat seitan. Ima jouse hi, ani chu, ok khum jing. Ta chu amani ani toh kithon thon a kei nom ta, office a kache a nom ta kahi khat na, insung a aman apo a, genthei tah in khu ahin man a ani ahin jet ahin. Ani jong chu diabetes damlou ho ahin. Diabetes nei ahi jeh chun adel ji ahin. Joujam in jan teng le asot ji a, ahung lhun dai khat ji a. Joujam kei ta kache ding, iti ding. Tupa khat jong kanei kit a, katupa jong chu aman chuti jen, chuti jen jing. Lekha jong phate, lekha school kai vanga chu, a-on kiti himhim chu umlou, insunga Joujam in jouse abol. Hekim hinkho chu, bona ama hin, kei khel a chu ha jen a, jouse apo a insunga, ana po tup ahi. Chapang ahi vang chun, ama hin, jouse ahet in kei insung. Ani umchan ahe in, ka insung umchan ahe in, jouse hi aman ana ikhat ahi. Hiti chun, hinkho genthei tah in hinkho ahin mangin lekha school kai jong chu ipi ipi ti thon ham iti ham kahe chen in. Iti ipi ti ham. Ahivang chun, eidalha ding hilou chun. Ani chu ajen in. Jingkah nilhah ajen in. Ong man ding hilou in. Ani toh kisin lhon in, ani jong chu hospital a um jing jing, hospital a um teng le ama um, hospital a ahahsatna boina a jong ama dunglhai vailhai tho. Asaina kei jin ani ha det behseh tan. Kei la insung jan teng le in ka nga lu kho ni pi ahi. Ani jong chu ama hin akhut tah a atham a, akhut tah a tua thi ahi. Kei toh ding khel a chu aman toh e. Ani chu hospital a athi ding phat na hi. Joujam hin atan chu anga jing e. Ka koma mi khat ading ji e ti. Ani chun Joujam koma asei, Joujam kei koma asei. Athi ding dan, a ikhat dan. Cha chu dalha thei ding hila, na dalha ding ding kati, dalha ding hila aman. Atan chan gei a chu, kei in a ka um in aman hospital a chun, ani atan gei chun aumpi. Ani athi a jong chu eidalha lou. Ka tupa chu adon ding um talou aman. Chuti don kit. Anin adon jouva aman adon kit a. Satgugun khu. Ta chu aumpi a genthei thu ahi. Hijeh chun Joujam chunga hi phatah chan kisei le kei dinga hi kiphatna um thei jeng ahi. Tuna kana dam a, akin thu chungchang a ka ga sei thei. Achena chan sei hih jongleng, ichan gam khat chu aman ahet e. Hichan gin ji hin len tin, i khat hin te, hitin te ti jong hi. Nu le pan asei hin. Ahinkho jong hi itam ti jong kaha het lou ahitai. Ahile tu chunga ji nei dinga ahung phat in. Anu le apan, ji, chulai a hi, Joujam ji anei tai ti kaja phat in. Kanu katong thei jeng ipi kabol ding tam. Ani te ho sese ana hing u le. Ani beh chan ana hing u le. Ichan jong khat a, abol ding hi, ama dinga thil gel ding. Tuna hi ngeitah thu sei ding. Kanu kagel in ipi kabolpi ding ta, Joujam tah hi kati le. Eiho i custom jong hilou. Iji nei le, almirah kipe, Meitei chot bol ha, ipi bol ha, ipi pi kipe ha. Ati jong chu kagel kadei lou. Kadei mo ahi hin, tulai khang jong chi behseh te hin. Khang hi kikhel custom jong hi themkhat, semthu jep jep tamtah nei tauvin. Loi khat, ajo din deikot pa ahoulimin, Thangkholun jong ahoulimin, custom jong hi, ji duh da lou, i pham khat hi. Cha almirah ho, dupna ho, ahilou le, jat a jat kipe ho, chu kagel a, thing kasah lou. Sai ne, sai lou kichai jin. Mi khat kathopi te, jat jat i khat ne. Kichai jin. Kagel, kagel, kagel. O, Joujam tah hi ipi bolpi lou. Ani min in ipi kabolpi ta do, kati kagel gel jing a. Ahile. Pathen in eigeldoh sa khat ahung um in. Khutjam khat beh hi bolpi le, kibolpi le hin phan ti ti a. Agenthei teng le, ahahsat teng jong le, ani memory din khutjam hi kipu in tin. Agenthei ni jong le, ahahsat ni jong le, cha nao Pathen lungsetna ni jong le, kijoh nom le kijoh in tin, ipi kichoh nom le kichoh in ding, ani memorial, chubang hi bolpi nge ti hi, kalungthim a Pathen in geldoh sah in kalah in, ka i khat in. Hoimo sise jong le, khutjam khat beh, ani min in pe nge tia kalah pat hi. Chua chu, amasang in eina kihetsah le, kakigot thei jep te hin, aphat hung nai ta kahet ahi chun, ipi hung kiboldoh hi jong le. Kati a ti chu kanpi hin Joujam in jong ti ho chu nani min a nakilah ding hinte. Nani nangailut, nang jong nangailut ti chu a memorial ahi jeng. Chua hin, Joujam dinga kasei nom chu ahile. Min, hiti, hiti, hin tin ti hil ho, eiho chu, kei a ding ahi ta hin. Mi ahil ho jousen ahil tan. I custom lam ahi jong le, deikot pan asei in, Kholjang pan jong asei in, amaho loi. Kin ni dinga, Haopilun jong aching in, phalese le, anu, apa, apute ho, chihna ho, themkhat nei in. Tua deikot pa bang ga kikouva, Tujang pa bang kouva, tuna deikot pa ahoulim. Kipgen la dinga chu ga kisei sao be le. Deikot pa le Tujang pa aumna a chu Kipgen ho chu. Thingkei ata dang chu mi jong la kho du hi. Amani hung jin jong kala that pa ga bon kakipah in Joujam chungchanga tabang pat an la ding kakipah. Hiti chun custom ho eiho jong sei lhon in, imama sei lhon in, tuna them de khat khat sei lhon in, khonung teng jong le, keiho jong hi, ipi pi min jong hin dong dong un tin, imama semto thei thei semto thei Joujam. Ji nei din tabang kisei, tabang kisei ti jong hi, hung, avel vel a hung kisei doh thei ni khu jong um de hi. Joujam jong. Tuna hi nanin nalungsetna ho, nangailutna ho chu. Ji nanei a, ji neilouva na um le bat kanei hi ti. Nanu napa jong bat nei. Chate ji neilouva, ipam khat, nang ima bol louva, na chuti khat jong chu nom lou hi. Tua chu ji nanei ta ahile, naho inchen lou pa chu, naho thu ahitan. Na kilungset, na kilungset lou chu. Keiho dinga nu le pa hina bol thei, ka ngailut nau chu. Ji phatecha na dei thei, na ngai thei hum chu. Chikal lha phat thei chu. nu le pa hina a, na ngaidoh ho dinga chu insung mi hina chu, nani hina a, ama hing hen lang le, asei thei tamtah um ding ahin, hijongle, na ngailutna ho chu, na kingailutna ho chu seidoh thei pong ting, hijongle kipah lheh jeng ding ahin nani hi. Ga gel le, thusim dinga jong ga sei uvin. Lendou te ucha toh kikhel lhon phat in, a upa naopa chu, nang che lang ini, silang khul um te ini koma chun, na jut de, ini na kho kha tan. Leiset chunga nite loupi dan, nite phatchom dan, mi dinga, eiho dinga. Hijeh chun nani te hon, tuni hin nadam hen la loupi tah in nabol uvin tin, hijongle, nani jong nalungset ahin, nani nalungsetna chu ken jong, nani nalungset jeh a ken jong kahin lungset ahi. Hiche chu kaseidoh nom ahin. Ipi hijongle, imacha le kabolpeh thei pon, imacha kasei thei pon, kei jong kakum atam thim tan, ipi hijongle tuni phat na hilaiya nanu le napan, kin loupi tah in gon ho jong kave in, napan, Haopi Lun ima kanei poi, kachuti khon hijan a eikithopi in, hitin eikibol in ti jong chu kagel in, napi napu te ho lha hi, nachung uva hi, lungsetna nahin nei uva, tuni hi, Haopi Lun kagentheina chan hi, kithopina kamu ho, ti ho, kipana ho hi. Api apu ho lha chun, na ahin toh in ti ti jong kasei nom in. Ipi ham itile, Khampa chu agenthei lheh ji tan. Bong amat ding kon chun, Khampa hi aunu Thoibi amang a hin apa ahung kilah tai. Kicha hin nom mo sa hin. Jal chu veng lang le chun bong khao chu min tin, chilhang jong min ti hen ti pi. Ache nung ban chun bong chu amat de, aman chu amat de. Bong chu bang hao chu. Nung ban chu amat jou lou hivang chu, akhamba chun achi chu akichoi in, akhao chu akichoi in. Apu chu, apu na, na donna ho, na kana, na chinna ho, ima amu phat chun bong chu angoi tap ding akiti. Hiti ho toh ga gel a ahile, ahoulim a chu nom mo sa ta, genthei tah kisa. Tuni hin, napu te ho, napa te ho lha chun, nahin vil u hinte ti kaga sei nom. Ima sei ding jong tamtah kanei pon. Kangailut behseh jeh a chu kahung dingdoh ahin. Ima thil kibol chu neocha jongle joujam kipah tah a neilah peh ding ahin tin. Nani te hon phattheina boh khel uva chu, amaho khel a chu kahung dingdoh ahi. Ani te hon phattheina boh ding seisei chu, Pathen in nasuhbulhing peh hen lang, ken seithei jongleng, navang chu, nani te ho vang chun, nachunga phatthei Pathen in boh tahen chu kei phat hin. Achaina hitan tin, chengcha khat conductor pu Pausei lungset tah in, minute 5 beh hijongle nahung sei da. Ahile ong, ngu. Katam seilou ding ahin, Haopi Lun le avepa Ngamlen ahung lhon in. Kaginchat phat le chun nahung ding ahi, ka hung pe lhon in. Kaloinu toh iche tei ngai inte. Kaloinu chun ahel behseh lou hi chun ati simin ahinla. Kahung a la kasei u chu, Haopi Lun chu ichate hin kahepon, apa kahen, apa neo kahen. Keiho group kahiuve. Padem lam in kapa jel a um a, kei gamnoi mi kana hi hin, tulai gamnoi lou, masang gamnoi tahtah ho kahi. Jel a ka um, jel kei, gamnoi a ka um jeh chun, kapa jong ana man uvin, phai jel a hin, lha 3, lha 4 ham, ama seh hi. Ajeh chun, bu ima ahung doh phat chun, Padem lam MLA hina lai hin, MLA hi pen in, a in a lhunsah in, ana thadoh in ahi. Padam dalam jong chu kaphah lou le, nahon het lou jeh uva chu. Seichan ma hin sei le. Chule Pa Thang, U Thanglet ahile. Ucha lhon vang chun, Padam lam pa kasah ahi. Ahi chu phai a kana um uva chu pa ana kisah ahi. Adih tah chu i u ahi bou in ahi. U Thanglet ahi kit le, i jouse a kana kivop nu ahi. Gamnoi kache a chu khaye kati le, aman tamtah hin puidoh jeng a kitol kit u ahi. Kitabang te chu kahiuvin. Ahipeh le, ngailom pouvin atin. Keithelmanbi a hi kaneo lai ngan a chensa ahin, Keithelmanbi ho hi, kakhat cha jong kei loi, U Khaosei te loi, U Khaolhun te ho loi. Koima cha um kam tapouvin ahi. Ahi jongle, nangho masanga kahung thei in, kahung ding thei kit in, adeh deh in, chanu, senior tah khat, nasei dan u ahile, ji nei dinga um hi, kitai um tah hi. Kakipah lheh jengin ahi. Alim jong chu ken, anu le apa dop alo lhon ahinte, hoi jong hoi in, nahin sei uva le, i hero stage a jong pang dinga kigo thei ahin, napang ding chet ahin, hiti mong mong ho ahin. Tua hi ji nei thei a um jin, tunia, ama toh kimuto hi, amasapen ahin, achaina jong hiti dan ahitan. Aloipa hung a. Ajopa chu aloipa. Hung lou hai mo. Ajopa vang chu hi neo behseh na na. Aban program chalou hitin, anute phat, amaho hung kichai chai le houlimna, VA, Women Wing, KYA, ward number 1 ho. Tun anute phat kan pe ni he. Amasapen in hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah u hitin, anute phat, anute phat na hi, anute hi gup ka um uvin, gup lah a, tuni a kei kahung dindoh hi, aneo pen kahi in, ipi jeh a kahung dindoh ham tile, thusei lasah hi kathem thei behseh uvin, mi lah a din ding hi, hiti jeh chun, alen pen a pat na kahung kitol uva ahile, aneo pen, nangma nachan ding hi eitiuvin. Kei chu kada kit na ahile, tuni a hi anute hi dingdoh lou ding kahi jeh uva chun, kei hi ipi sei thei lou hijongleng, kakipana jal a, chanu chunga kahung dingdoh kahi in, tuni in kaga sei nom chu ahile, chanu Neojoujam hi kagel phah lou lai le kahet phah lou lai tah uva hitabang kingneina nei dinga hung kigon lhah hi, anute jouse kakipah uvin. Ajeh chu nute gup lah ka um lah uva ahin, chate hi atamjo hi ahung jinei gam tauvin, hiche lah a hin, Pathen houdan thenga, gollhah ahilouleh golvah bol hi koimacha ana um pon. Tuni a hi Neojoujam hi nute a kona, chilhah a kona amasapen tah ahi jeh hin kakipah in. Tuni nikho in, Neojoujam koma, Boi kipa um vale hitabang nahin gel hi katin le. Henunga, kakigel gel a, na hung kigel lha kahi e, atin. Hijongle, tuni nikho a kaga sei nom chu, ama hi anuten jong jinei talou ding dinmun geiya hin, kana koi jeh hin, tuni a aman hitabang ahin gel thei jeh hin, insunga amasapen Pathen houdan thenga, nu le pa insung mi kihoutohna a hung kalsong thei chanu kanei jeh uvin Pathen kathangvah in, chule anuten keihon ama a dingin kabolpeh thei jeh jong aumpon, ama koma jou, navang ase thou ve kati le ipi ding anam henunga tin, phaisung ilut thei lai jeh le nadeitah khat nanute hon kabolpeh diu hin tun, igamsung uva ipi hijongle iga vet le dei thei jong aumpon kati le henunga khoh naisa hi e ti ho chu atin, imacha jong kadei hi e atin. Hijongle keihon chun apan ahin seitan pan na thei kham a chun kahung pang uvin, imacha chu vang ahipon kakipana jal u ahin, chule anute a kona keihon, phattheina, vang hamphatna, ama hi ajotna insunga Pathen in phatthei boh hen lang, cha le nao hing hen lang, damna pe hen lang, ajotna insung hi ama a konin Christian insung dihtah, chule mite hetthei insung hi hen ti chu nute a kona ka phatthei boh nau hung hi intin, chule phat akino jeh chun anaote asopi ho jong chun thil khat ahin choh apeh u hin, injo chun ahoulim di choh kigouvin, Neonu, Ningnoi ama chun, he nungah phat kino toh ipi he hin seipeh tauvin tin, henge, henge boi, phat akino toh ken hin sei tange kati in nasopi hon jong Dunlop khat nahin chohpeh uve ti chu kaga seinom hin tin, ka u te ho chun thilpeh ding anei jongle hung uvin tin, hung pe uvin tin, ken jong chanu Ningjoujam kakipana jal in ponve khat kahin vepeh nom in, adang ho jong chu thilpeh nom aum uva, ale hung sao sao leu chun kipah um te. Chule kaga seinom chu, anute ho jouse chu hung doh hen lang lim khat vei ga kila leuva, phat sot lheh jongle chu kaga tao nom na ahi, keiho phat man chen chu tante. Ken jong seithei hih jong leng, chang khat chang ni kaga seidoh nom in. Joujam a dinga kei hi ahile, anute, ani channa kahi in. Pathen in damna apeh in Joujam, akeng neina a kaseipeh nom pentah chu adang ahipoi, akeng neina a, aji angailut bangin ateh akhang, asopi a unau, lungsetna ngailutna achan a, Christian insung semdoh numeipha ahung hitheina dingin, anuten keima hon imacha ken peh ding jong kaneipoi, mi bangin neijou hile veng, thil lentah tah jong kapeh nom uvin. Neiloute, vaichate genthei kihi jeh chun imacha jong kape jou pouvin, hijongle aman alhunna a hiche, a u anao, angailut cheng, aga khop ma hiche bel a hi, bu le me angonpeh na dingin ken jong hiche kaga peh nom in ahi. Jou hung kila o. Anute ho cheng chu khatvei hung doh ve ha, kimung doh, lim ga kilau te. Phat chung kino lheh jeng tan, hijongle kipa umin. Tabang phat pha damna eipeu Pa Pathen amasapen in thangvahna kahin pe ahi. Tuni hin, tunia keiho khosung vaipo ho jong, chanu Ningjoujam lhahdoh nikho a insung miten ngailut neitah in kou uva pan kahung lah thei jal un insung mite chunga kipa thu kahin sei ahi. Ajeh chun, chanu Ningjoujam hi neokhat kasei, kasap bia kalut masangin, anu apan jong kum sotpi ji nei din, kasei lhonin, hichan gei ti lhon chu asei ta, je soh kei tauvin. Kei gel in vang, anite, anei khamkham ho hi, aneite ho, ani nga thi, ani nga le, mu gei kha hi de ti kati hi, kamudoh ne. Ajeh a gangpau in ahoi hoina sei vang, agangpau jong hin, akitoh ding anei lou ham, anei lou ham vang khe pon. Amani lamkai lou jeh a chu, Ningjoujam hi phat sot tah hi nungah in khon man e, ti jeh hilchetna kahin pe e. Kipa um lheh jeng in tuni nikho hin, ven ahile. Jani nikhon, chanu khat in, service lama lolhinna sangtah neina kipana maicham ani sem uvin, chujong chun, haosa ni kalsong in kipa thu ana kisei in, tunin jong, i ven ahile, itobang, chanu Pathen dei le insung mi, nu le pa te, api apu lungdei a, ji neina anei, in nei a, Joujam, Ningjoujam hi, mi vangpha hin, khosung na jem ho jin, chuteng le, nang jal a hin, tunia, Kangpokpi te na. Kangpokpi te toh, kingailutna ban uva hi amani a kona, ama le aloipa kona hi kingailutna ichan gei khat ahung be ding ti, haosa ka kinepnau kahin phondoh u ahi. Tuni hin kihon, thil ijakai, thilpha tamtah ibol nom uvin hijongle, ibol jou pouvin, chanu, nachenna vangphan lang, hamphan lang, Kangpokpi te le Kaitheiman te hin guijop jing lhon tan ti hi, achaina kahin sei u tan tin, napa te hon jong, Neocha, bel neocha hijongle, cha le nao nan nei a, hiche bel dimset na cha le nao nan nei a, nan neh khom, na khamset diu a, bel neocha hijongle kan gong uvin. Chu nute lamkai hung choi vo, phat kino tan ga bol loi jeng te. Hiche bel hi, teson jucha vachan ape set thei lou ti hin. Hiche dimset na cha le nao, ne khopset na nei na dinga, ka vangboh nau hi. Phat man dan, kithem hih jong thi, athem dan dan a man ding ahi jengin, phat kino tah in, tuni kho, nikho itah hin peh u masapen tah in Pathen i thangvah uvin, tuni kho a, hitabang kin loupi tah hin bolpeh uva, ka u Joujam ahin, tuni nikho a nangin nasa nakhang, sotpi tahtah nahin manna, tuni kho hi, achaina nikho, nangma sana khanga dinga achaina nikho hung hita kilhon a, hiche lai khosunga nakhang thah chan khompi chengin jong, ka kipapi nau, chule ka lhah nau vetsahna in, thilpeh khat ka nei nom uvin, hiche thilpeh hi ka loipa in pe in tin chu keiho dinga ka phat man nau hung hitante. Simphong tang, simphong. Khatvei simphong nge. Gethsemane Youth Association melchihna thilpeh, nungah Ningjoujam Kipgen. Pathen hou toh kitoh a keng nina nanei ding tah jeh in nakhang thah chan khompi chengin ka kipah nau vetsahnan hiche melchihna hi kahin peuve. Minu lolhing tah hung hidin Pathen in phattheina boh jing tahen. Date Gethsemane 8 January 2025. Chan chu tante. Program a chu ward number 1 min pe u le, kei chu lou thei lou a hung ding ding kahi tan, tuni nikho hi kipa um tah nikho toh hilhon in, keihon jong ngailutna jal in thil neokhat kape nom uvin, kape masang uvin, hilai insunga hitobang chanu Pathen loupina, houbung sung, khosung, veng sung jeng hoi dinga, nang jong Pathen nalopi sah jeh in, ward number 1 mipiten alen a pat aneo chan gei jin, kakipapi uvin Pathen in phattheina boh tauhen ti hi kaga seidoh nom ahin, hijeh chun kangailut nau vetsahna in, athilpeh imacha hijongleu thil neokhat hin peng tia chu kahung dindoh mai u ahin, kipah tah in nang jong hin sanpeh dingin jong kahin tem uvin ahi. Keiho phat lah la chu, chutan chung hitante. Aban chal kit u hitin, houbung ho phat ahin, amasapen a houlim ding TBA, aban le BBC, aban le KCBC, aban teng le KSBC, tun TBA ho phat kahin pen, aban ban a hung kitol ding uvin hetsahna kanei e. Amasapen in keima houbung phatna phat mun helou hih katin. Tuni nikho a ichanu inaonu houdan thenga lhadohna kin program u muthei le mangthei ja i um jeh uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen, chule insung miten ngailut kouna, sahlang houbung mite jong nahin neina chung uva, sahlang houbung TBA te jong kakipah uve ti kahin phongdoh in, chule ikipanau, kakipanau vetsahna kipa thilpeh in block a asunga hin suk ijat ham vang kahe pon, hiche kipa thilpeh hi keiman hin peng kate. Tun inaonu hung lahpeh leu kipa um inte. Chanu Ningjoujam Kipgen, houdan thenga lhadohna le vangthum pehna kin gon. Chanu Ningjoujam kin a dinga Bethel houbung mite jong houlhacha jouse nahin kou jeh uvin, kakipah uvin, kakipanau vetsahna le kangailutnau vetsahna in envelope khat hin peng kating, chu kei phat hung hitante. Keiho jong houbung mi KCBC Kaithin Army Christian Baptist Church nin kouna chung uva, keihon jong kahin kipapi uvin. Namajonna Pathen phattheina boh hen lang. Hiche hi keihon envelope neo khat kahin gong uvin, hiche hi kipah tah in neiga lahpeh leu chun phante. Abanin, kei hi napa dinga hi neo gol kahitan. Keiho loi hi gol khat mong mong kahung hiuvin, kapen kum u jong kibang inside langa kium, kaneo a pat a kahung lhat u ahin. Kei hin gol lhan lang hi phat in line chom chom in kahung kihung chin. Kagel a le thil khat beh pe ding chu kanom in. Hia chu nanu ni pen gon ding ham kahepon. Neo lai thu phat hi um le, kaneo lai hon thu kisei le nui neo tam ding, ngol neo tam, thi dehset neo tam ding. Ahivang chu ho chu, chuti dan tin, classmate ti dan hi tulai pao le. Napa classmate ho kahi a chu ken jong nanu koma pon ve thei khat gonpi in, ive peh lou a kho hita kahung kigon chu ga kive hon tari in lang, jou teng le kei phat chu chan sung tante. Amen. Tuni chanu Nengjoujam Pathen houdan thenga lhahdoh theina ding, nikho pha, nikho eimusah uva, Pa Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in, houbung lamkai ho chu houlim athem thei uvin, chomcha cha lhing kei kei in abol doh uvin, amaho jong lamkai khat ti tah nge in, houlim athem thei uvin, pachatna jong kahin pe uvin, chanu Nengjoujam a dinga, ahung seilhenna houbung ahitah jeh in phat hi um hen lang le, chulai a hin kipa thu jong vetjui thei tahtah tuni kin a hin, mudoh thei aumin, apa a kona thu kisei ho chu, langkhat na tuni nikho a hi, ahung kikhom minu mipa ho a dinga jong hi, hiche chate jineina chunga hi, jildoh thei tamtah umin, mihem kisonna chu hilouvin, aman ana seina chu, tengle chanu Nengjoujam jong, hitabang houdan thenga jinei dinga ahung ki-el lhahna hin tunin, tulai in mi hitabang khangdong tamtah jong hitabang hi khopi lentah ahivangin, ikho a hin atam poi, hijongle tunin aman ahin boldoh, jineina chunga athilbol ho jong hi khangdong tamtah dinga jui thei tah le, chepi thei tah ahi ti chu, kaga seidoh hen lang. Hichun houbung miten jong kakipapi uvin. Chuteng le, houbung phat ahitah jeh hin, phat hi khat nen lang le, themkhat pi kei jong kasei nom in hijongle, phat akino jeh chun, khangdong chankhompi Youth Department ho jong chun, houlim ding kigo uvin, phat akino tai, nang mi khat tan eitiuvin. Ahile, amaho jong Youth ding le Women Department ho ahin, Youth Department ho ahin, Youth ding le kigo hitin. Chanu Nengjoujam hi, ama hi, hoilang lama um ti jong chu isei uvin. Ahivangin ama jong hin chulai houbung sunga hi, khangdong te lah a, Youth Department na hin, 2004 kum a hin, Youth Department a hin, Treasurer toh mun hi ana tongin. Chuteng le 2005 kum a hin Youth Secretary, BYD Secretary toh mun jong hi ana tongin. Hichun phat kino da hen lang Youth lamkai ho hi houlim leu, lungset um tah, ngei tah tah a aseidoh diu ahin phat akino tah jeh chun aman jong hethem mai jeng hen lang. Hichun, tua hin Women Department ho, chuteng le Youth Department ho hung in tin, houbung miten jong hitobanga houbung sunga houdan thenga, golna, golva bol a um ahile, tia sei khat ana um in, hichun houbung in jong, jo kham kham a chu, hitobang thil gon hin nei ho hi, kipana jal a, iti chu, dangka 10000 ham khat chu kigong in. Amasa in, women ho hung in tin, abol ding hung kibol un tin, aban teng le youth ho hung en lang, kei houbung a hi, achaina pen a, kan pe ding hi. Go, youth ho hung tau. Phat chu kino lheh jongle, kipa um lheh jengin, tuni nikho a keiho akaina houbung nute hon, kakipapi lheh jeng uvin, nute hitobanga chu chate ho kin thenga jineina anei jeh ahile, nute in sum hi 5000 peu te ti kana kilol nau dungjuijin, tuni nikho in chanun, tobang kinte ho hin bolna chunga nute hon jong, thilpeh kanei nauva, ama jong keng neina a Pathen in phattheina ijakai jouse hin pe dingin nute ho jouse thalhenga, phatthei kaboh nau chan chu tante, kakipah e. Aban hung chalou hitin, vahchoi lasa, gollhang Sasang. Aman asah chai chai teng le gamkonte, keima vel din louvin, naphat mun hin kilo ding uvin hetsahna le tepna kanei in, tun gollhang Sasang vahchoi lasa dingin kakouvin ahi. Kikhen diu kagel te, kikhen diu kagel te, oi, ei chu si, kikhen diu kagel te, oi, sing sung a thom hao ve. Satan boinu, ei sung in chin, insung lom in semin. Ka in o, lung leu in, kisung la lo semin. Hong in, Pakai thempun, ka taopi ui. Na vaibon, na vaithum in boi, Pathen in na ching jing in. Chenna lungset pen son tan, ho, ho, venna nga dia insung nom boinu, jipha nu le pa pha jong tan, venna ngailu sopi cheng boinu, vangboh pumin ka lha ve. Satan boinu, phei sung in chin, insung lung in semin. Ka phi in o, lung neo in, kisong la lo semin. Houbung min Pakai thempun ka taopi ui. Na vaikon, na vaithum in boi, Pathen in na ching jing in. na lolhing din cheta. Oh, oh, oh. Thing le go bang ma in boinu, dei um ngai um mi nung in. Thim na gam mei pi jin teng boinu, ka um jing nai lunglen in. Chetan boinu, phei song in che, insung nong in se in. Ka phi in o boi, lungneo in, kisong la lou se in. Houbung in Pakai thembun ka taopi ui. Na vaikon, na vailhun in boi, Pathen in na ching jing hen. Na vaikon, na vailhun in boi, Pathen in na ching jing hen. Ka kipah e. Ka kipah e, amasan tabang phat eichan lamkai pu ahin, chutah le phat pha eipe pa Pathen ka thangvah ahi. Joujam ngailua hung kikhom, Joujam a dinga anu, apa, api, apu, a u, anao, aloi, agol, nabonchauvin, Joujam jalin, insung khat, Joujam jala kingailu thei, insung ni, insung khat hinsuh na thei ding lampi eigonpeh tah jeh uvin, nangho jouse kajana salam kahin pe kit un ahi. Adap lheh jengin, agam konte hilou hileng, in kache a pon kakisil ding hitan, nangailu soh kei uvin, hibanga dap vangin na umchah kheh un, kipa umin. Tunia Joujam ingailut bang uva hi, jing nikho le Joujam le angaipen Lalcha kichenna kin um ding ahin. Hichea jong hi, tunia hung ngailu cheng cheng jouse jong hi, ahung thei chan nahung diu hi, agam konte hon ngailut temna kahin nei tha nahiuvin. Card akitet pon, card jong kitet jou pon, kamchanga ingailut ho jouse kikou soh kei ahi jeh chun, nangho sanga ngailu joa kakou jong aum chom pon. Hitia hi kamchanga Joujam le Lalcha kicheng ding ahin, kangailut khat nahi jeh un, program te ho alolhin theina dingin, vangthumpi dingin hung u tahi, midang jouse jong kakou ahin. Hichun nangho tua hilai a tou jouse jong, hiche tobang mama a chu, lungset tah a hung thei chan nahung diu hi, bepa khat hina jal a kahin kou ahi. Amun ding chu ahile, Kangpokpi a kimo ti jeng le, akihethei ji pon. Songthu Baptist Church, Center Church, Kangpokpi, amun chu gahet thei dinga, Kangpokpi a oil pump um sunsun, hiche koma khun Kipgen Veng akitin, hiche lai a khun Songthu Baptist Church aumin, hiche lai muna khu kigom ding ahi jeh chun, amun jong iga kihetsah u hintin, chutah le nungah gollhang ho jong hung un lang, kigopna sehseh hilouvin, Joujam agina ding, alhunna ding iti diu ham, amun jong nahung phah diu hi adehset in nungah gollhang ho katem nomin. Nahung teng uleh, Joujam lhunna ding chu nahung phah theina diuva hi, kengkoh sang vang nan kibu lou diu ahi. Lamto kitung vet ahi jeh chun, kengchut chu jungle boot ho tobang nan kibu thei u ahi. Ahoulim jousen Joujam na ngailut nau, na itnau nahin sei uva ahile kageldoh khat aumin. Ajeh chu in luma patna hung doh a, relief camp a hung gih ding tobang ahin, tu dinmun hi. Ama jong, hicheho chan gei kigel lha a, kalansun hi ngailut ji ahin. Chule, athusim isei uva ahile, anu apan jong kum 25 ahi a patna ji nei dinga encourage atil til jeng vanga, nomlouva, keiho kachapau Lalcha ani nga nga jenga, tua kachapau jong, midang hijat, nungah hijat na um vanga, ji nei ding det theilouva ama ahin mu a, ji nei ding ahung thunop jeng hi, kidang tah kahin, hijeh chun keiho jong kakipah uvin, Joujam jal in, adeh in, hiche Keithelman khosung mite jouse chutah le Pu Houpilun insung mite chunga kipa thu adehset in kahin sei kit un ahi. Hijeh in amani hi kidang tah ahi jeh in lungset tah in avel in sei leng, lom jong kilom sel hon e. Vel ijat namat kahung vanga ken jong, kamounu hi tu tahtah chu kamu nalai hi, tuni tahtah chu. Aloipa ding jong ahoi jin. Joujam tabang bang ahi. Hia chu imu khom theina diuvin jing le hung uvin ti chu tamtah kasei nalai a chu, nahung diu kadei behseh jeh a chu hijat chu kasei hi, kakipah e. Keima seinom chan chu tante. Abanchal uvitin insung lhacha ho phat kahin pen ahi. Insung lhacha ho houlim dinga kigo ho nung houlim diu, chuteng le kipa thuseina hi Pu Mangsei mipa. Insung lhacha ho in phat ahin lah chaichai teng ule kipa thusei Pu Mangsei mipan aphat mun ahin lo dingin hetsahna le tepna kanei. Tun insung lhacha ho phat kahin pen ahi. Tuni nikho hi nikho pha eipeuva, avelin Pathen thangvah in um hen lang. Kipa um lheh jengin, tuni kachanu hitobang kin loupi aneina nikho ahin, achana khanglhah ni ahin insunga atu be ho jong kahung kihouvin, eihon jong ga kipapi utin, kipana jal uvin, thilpeh neokhat ga nei ute ti chu ahi jengin, thu tamtah sei ding jong aumpon. Asei soh kei tauvin, keihon kipa thilpeh neocha kahin peh nom e, tun kachanu chu hung le phante. Tin Pathen in amazon na jong Pathen in phatthei boh in tin, cha le nao jong Pathen in apeh khamkham lunglhaisel a kitin theina din vang ham jong kathum peh uve, chan sui tante. Kipa thu seina phat mun lo thei a kaum jal in Pathen kathangvah in, tutu hin pung 2 le minute 40 hung hitan, avaigei thu lheh jeng tan. Ipi hen lang jong na lampi Pakai a lhunglhun in ama jeng a kinga jin, aman nabolpeh nante. Pathen in ama tahsan chate ho hi ahinkho ding le akhankho ding agelpeh in, tunia jong thil jouse hi Pathen in eigelpeh u ahin, eigelpeh jing bou hilouvin ama in eimapui jing jeng uvin. Hijeh chun eimapui uva thil jouse ama loupina dinga eigonpeh uva i Pau Pathen ahijeh in ama a kipa thu seina le thangvahna kahin pe masa in ahi. Abanin tunia kin thempu ama chedoh jeng tahen lang hijongle, Pathen phattheibohna chang ding kilom mong mong a taopehna, vangthumpehna anei jal in, chuteng le phat jong um le hel ahin, hijongle phat um sun sun ngailutna jal a ahin phaldohna chunga ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tunia isei ho jouse hi kipa thu ngen, kipa thu ngen ahin, hijongle ngaichim jongle hen kipa thu sei ati jeh a kahin sei ahin. Hiche bana hin khosunga ahilou le ama houbung sunga houbung Pathen lhacha ho ahin. Chuteng le Keithelmanbi khopi sung hijongle, keng le tang a hijongle, Pakai in amanchah jing Pakai lhacha ho jouse jong ngailutna neitah in hung kalson uva, chuteng le nahung jep hoi jal uvin nangho jouse chung kipa thu kasei in. Chuteng le akhosung mite, Lungmong tah a alhalim noiya chensah jinga, Keithelmanbi khosunga haosa ho hihen lang, chutile keng le kanga haosa ho hihen lang hijongle, nabonchauva chunga jana jong kapen, nachunga kipa thu kasei kit in, leilama officer ho ahin, nangho jong ngailutna neitah in, hahsa jongle hahsa lou bang tah in, genthei jongle genthei lou bang tah in, ngailutna jal in, Paul in Christa ngailutna chun kacham louva eisol ahi ati ma banga hin, ngailutna jal in, hiche kin hoi nahung jem hoi uvin, officer ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chuteng le phat mantam tah hin phaldoh a, ja um tah le chuteng le houbung mite a dinga jong monpi um tah, chuteng le kineppi um tah, Pakai lenggam ngah jing nu le pa te ho nabonchauva chunga jong kipa thu kahin sei kit ahije. Abanin mipite ho jousen lungmong tah a itou thei ding uva, ikimanchah thei ding uva, genthei tah a, an jong aphatcha nelou, chuteng le don manlou um jongle, kem ho, genthei tah a hinsa ho, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chuteng le khanglai te ho, adeh deh in nungah gollhang te hon, hoitah in nahin jem hoi ahile, anom lheh jengin, kipa jong aumin, nachunga kipa thu kahin sei ahin, chuteng le mipite ho jousen an neh tui donna dinga, hung kisah lelpi, genthei jongle genthei lou bangin, dap jongle dap lou bang tah in, phat mantam tah phaldoh te ho jouse, lhacha ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahin, achaina keikei a hin, Joujam keng nei a kalsong doh ding ahitan, hijeh chun ngaitah te, Nekzoujam jong achenna muna Pathen phattheiboh achan a, chuteng le adalhah insung mite a ding jong taona hahun nahiuvin tia, i Pakai Jesu Christa le Lhagao Theng in eipeh u ngailutna vanga kangen nahiuve. Cham le lungmon kona Pathen in nabonchauvin naumpi jing tauhen. Hiche kipa thu seina kahin sei tan tin, seikhel seivat um le Pathen min kingaina pute kakipah e. Apatna patna, achaichan in puilhung uva Pathen ahi jeh in, Pathen thangvahna ipeuvin tun, phat chaina le ankong annehna dinga taona, Pu Hechun Deacon kahin kouvin ahi. Itounau jong sot tan, Pakai janan bonchan ding utin, keiman achaina le ankong a ding taona nei kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna te ho neichan uvin. Neh ding don ding ansem te ho, neh ding don ding kahinau Pakai. Ani ho jouse a dinga tahsa damtheina kingailutna ahi be cheh theina dingin, nacha hatmo tah le lhasam jong lang napanpi ngaiya kathumna, kaseikhel nei ngaidam kathum kha te ho phatthei neichan joh uvin tia. Hicheng a chu eihuhhing u ka Pakai Jesu Christa min thengtah pana kaboncha diu kahung tao ahi. Amen.